Nos wrthau chi, croeso mawr I Ben y Bont. Dyna'n lleoliad ni heno. A dyma'r gwrthwynebwyr, Met Caerdydd yn camu i'r cae. Yn barod am y gêm yma yn uwch Cyngred Cymru JD. A'r tîm cartre yn y glas o'r gwyn. Yn gobeithio ailadrodd canlyniad I gêm ddiwetha nhw, I gêm gartre ddiwetha hefyd. Bydd dipyn yn oson, so chi'n gweud hynny 6-0 yn erbyn Caernarfon yn gêm ddiwetha, pan oedd camerau sgorio yma tro ddiwetha. Maen nhw wedi cadw'r un tîm. Enillodd mor gyfforddus yn erbyn y Cofis hefyd. Yn cael weld os fydd enwau fel Ben a Mŵn yr ymosodwr mawr yn dal I ddisgleirio. Lewis Harling, ser yn y gêm yna. A Miles Davis hefyd yn amlwg dros Ben yn y fuddugoliaeth yn erbyn Caernarfon. A wedi bod yn amlwg drwy'r tymor yr symud o Met Caerdydd yn yr haf I gyn glwb. Mae yna newidiadau o ran y Met, nawr fe gollen nhw'n y bala o 4-1. 3 newid I gyd Dylan Rees allan, Kyle McCarthy, Ollie Hulbert hefyd sydd y benthyg o Bristol Rovers a fe yw I prif sgorio nhw, felly mae hwnna'n ergyd. Ond y gŵr yna chi'n gweld Matthew Jones yn dechrau ymosodwr nath ymuno yn yr haf, 19 mlwydd oed. Nath symud i'r brifysgol yn y haf, oedd wedi arwyddo ar Flint. A'r Flint wedi cyhoeddi hynny ar un adeg, ond newidiodd pethau. A mae fe gyda'r Met, a mae'n ambell I enw cyfarwydd dal yno. Elliot Evans yn ysbrydoli ers tymhorau. A bydd angen ysbrydoli heno wrth y ddau dîm fe mewn i'r canol cyn y gic gynta. Mae'n hyfryd cael croesawu Gwenan Harris ato ni hefyd. Wrth ni weld y dyfarnwr, Bryn Malcolm Jones, sy'n dyfarnu heno. A Gwenan Harris wrth yn ochr I noswaith. Digon cynnes, Gwenan? Ydw, mae gen I plenty o leias ymlaen pnawn yma. Gwenan yn dod yn barod. Mae'n rhaid cyfaddau hynny athrawes gael. Bystod yn barod ar unrhyw achlysur. Athrawes add gorff ni wastad I paratoi. Ni'n gwybod beth mae'r tymorau fel. Be fydd I fel heno? Be newn ni o hon, Pen y Bont? Dyn nhw'n wedi clywed y term yr ail dymor anodd, achos maen nhw'n cael ail dymor da iawn ar un o bryd. Ie, o'n i'n mynd I gweud yna fel arfer. Maen nhw wedi gwneud yr ffordd arall rownd, ond na, maen nhw'n llawn hyder. Wedi y buddugoliaeth o'r gêm diwetha yn erbyn Caernarfon, so fi'n siŵr fydden nhw llawn hyder ac yn edrych ymlaen i'r gêm heno. A chwaraewyr ar un ben glin a'r neges am parhau, ar un mor bwerus ag erioed. A ni'n barod am y gic gynta. Y dref fwyaf yng Nghymru, hanner ffordd rhwng y ddwy ddinas fwyaf yng Nghymru, a dau o gewri pêl-droed Cymru, Caerdydd ac Abertawe yn y canol. Mae Pen y Bont, a mae yna uchelgais fan hyn hefyd. Dyn nhw'n disgwyl cyrraedd uchelfannau Caerdydd ac Abertawe, ond nhw wedi cyrraedd hanner uchan uwch Cyngred Cymru. Mae rhain sôn am Ewrop o gwmpas y maes yma. Bam lai, y ffordd maen nhw'n mynd ar hyn o bryd. Maen nhw'n chwarae o'r dde'r chwith wrth I ni wylio yn y glas o'r gwyn. Mae Met Caerdydd, wel, mae geisio disgrifio lliw I crysau nhw. Porffor ar y mwyaf wedyn ni, a nhw sy'n ymddiffyn yn gynnar yn clyrio tuag at Elliot Evans. Yn y syth Pen y Bont yn fywiog dros Ben Wood, sy'n creu gymaint iddyn nhw. Tymor yma nôl gyda Nathan Wood. Chwarae cyflym. Dodjefski sy'n croesi a Mŵn sy'n codi. Dechrau da I Ben y Bont, maen nhw'n fywiog. Ydyn, maen nhw, fel wedyn ni, llawn hyder. Croesodd arbennig mewn fan. Reit yn y safle, fel mae'r blaenwr moyn. Rhywbeth I really ymosod arni. Fel wedys ti, mae Wood I bod yn canol ni yn barod a mosod, jyst methu cael y peniad lawr. Oedd actually amddiffyn, oedd digon o pwysau gan yr amddiffynwr fan'na I roi y Mŵn. Just off. Alex Lang I glyrio. Gem eraill heno hefyd, Aberystwyth gartre yn erbyn Caernarfon. Ac ers bod fan hyn, colliwch 6 gol I ddim. Mae Caernarfon di ennill 2 gêm. Mae yna drosedd yng nghanol Cai a Flint yn cyrra Dyrwyddon Cefn. Croeso nôl I uwch Cyngred Cymru, Neil Gibson, rheolwr newydd y Flint. Yn ni floeddio ambell I sgôr arall I chi hefyd. Mae Wrexham yn Weymouth, Casnewydd yn Salford. Digon yn digwydd ar y meysydd pêl-droed. A Mŵn yn codi eto, ac eto, Wood I Ben y Bont. Cain Owen. Os chi ddim wedi gweld Cain Owen yn chwarae pêl-droed, chi'n mynd I fwynhau. Mae droed chwith fwyaf hyfryd yn y gyngrair o bosib gan Cain Owen o Ben y Bont.
mor beryglus a Mael Davies yn gystadleuol yn codi. Georgievski. Wel, fel hyn, welon ni Pen y Bont yn erbyn Caernarfon yn dechrau'n fywiog. A maen nhw'n ddangos bod nhw'n gwneud hynny eto. Woods. Emlyn Lewis yn colli golwg ar y bil. Cain Owen. Dal i fynd. Yn colli ffordd. Ie, o'n i'n tybio gweld dau system tebyg iawn. Gyda Met Caerdydd yn chwarae gyda 5 yn y cefn, 3 yng nghanol cae, wedyn 2 yn eisoes, 1 jyst o flaen a 2 blaenor, a wedyn Pen y Bont yn chwarae fel maen nhw wedi bod, 3 yn y cefn, 5 yng nghanol cae a 2 up top. Ond mae'n ymddangos fel bod Pen y Bont wedi dechrau gyda 4 yn y cefn, 3 yng nghanol cae a 3 yn ymosod, so maen nhw moyn herio am ddiffyn Met Caerdydd, falle'n synhwyro bod nhw wendid, fanna falle diffyg cyflymder gyda'r wingbacks. Rhys Griffiths, y rheolwr, sydd hefyd ar y fainc. Wedi cael 2 gol tymor yma. Yn gyndyn i enwi hun. Amser i bobl eraill fynd amdani yn ôl Rhys Griffiths, ond eilydd. Pan ti'n gwybod ble mae'r rwyd fel mae fe yn, byswn ni wastad yn rhoi fy hun ar y fainc os o'n i'n fe, i fod yn onest. Do, fe sgoriodd y ddwy yn erbyn y Dre Newydd, os fi'n cofio'n iawn, a just fel rolio'r blynyddoedd yn ôl, fel maen nhw'n gweud, ar y postyn pella, croesiad, peniad, dim problem i Rhys Griffiths. Emlyn Lewis ar tafliad. Os yna gyfle i Cosby, Warman ar ergyd, braidd yn wyllt. Hanner cyfle falle i Met fan yna. Ie, bendant hanner cyfle, fi'n credu just peth gywir falle bys di wneud fanna yw just cymryd y cyffyrddiad, cymryd yr amddiffynwyr ymlaen, ond nath e just ddim digon o composure fanna, just yn ergyd wyllt i fod yn onest. Warman yn ôl yn y tîm heno. Nath e greu argraff a dechrau tymor, y sgellwr bach cryf, cyflym. Penderfynol hefyd. Wedi bod gyda Casnewydd yn gynnar yn ei yrfa, yn lang. Sy'n clirio hon. Un peth o ran Warman, bob sylwebydd yn hoffi rhywun gyda gwallt llachar. Elliot Evans yn clirio. A boots llachar hefyd. Hyfryd, dim problem. Unrhyw beth sy'n helpu. Georgievski, ni'n nabod Georgievski. Mae fe'n fyr ac yn glyfar yn beryglus, a mae Amwn yn dal ac yr un mor peryglus hefyd. Cyfuniad arall peryglus i Ben y Bont. Ie, hyfryd gweld jyst y perthynas rhwng o'n wedi gyda 2 yna, ond y 3 sydd yn chwarae, Wood, Amwn a Georgievski. Maen nhw jyst yn ddeall i gilydd, ddeall y symudiadau fanna, un yn dod yn byr, un yn redig mewn tu nôl, a'r cyflymder wedyn i fynd heibio i Emlyn Lewis. Nes i ddim sôn hefyd wrth i'r gemau fynd trwyddo'n gynharach. Dre Newydd gartre yn ebyn y Seintiau Newydd. Ni arfer gweud bod y Dre Newydd yn rhyw fath o bogey tîm i'r Seintiau Newydd. Sa'n credu bod y ystadegau yn cadarnhau hynny erbyn hyn. Mi oedd na gyfnod pan maen nhw'n ennill ambell i gêm yn ebyn y Seintiau. Gan i ond sy'n nhw'n gallu gwneud hynny heno. Seintiau wedi colli Cei Conan dros y penwythnos am gêm. Oedd o'n am berfformiad gan Cei Conan ennill o 2 gol i ddim yn gyfartal ar y brig erbyn hyn. A mae'n gyfartal fan hyn. Dim ond 5 munud sydd wedi mynd, cofiwch. Pen y Bont sydd wedi cael y gorau ohoni. Ond dyw hynny ddim yn sioc o weld i record ddiweddar nhw. 2 bwynt sy'n gwahanu'r 2 dîm, cofiwch. Ond mae Pen y Bont i chwarae 3 gêm yn llai. Ac yn edrych yn gyfforddus yn yr hanner ucha. 2 bwynt tu ôl y Bari'n bedwerydd. Am stori fydd hynny, tyn nhw'n gallu mynd uwch ben y Bari heno. Mae jyst yn dangos beth mae momentum a hyder yn neud. Pan ti'n cael rediad o gemau fel maen nhw wedi nawr, wedi cael 5 buddugoliaeth falle yn y 8 gêm diwetha. Mae hyder yn peth masif o fewn chwaraeon. Nwedig mewn sefyllfa unigol, fel unigol, ond fel tîm, pan ti'n creu'r momentum yna, mae'n anodd iawn i stopio. Yn yr un modd, os bych chi'n colli lot o gemau, a chi yn y momentum yna, mae'n anodd iawn i ddod allan o hynny hefyd, ar wahân i cael bach o look. Dwi'n gwylio Arsenal yn aml, Gwenan. Alla gytuno dy pob gair i chi newydd ddweud. Wel, fi'n gwylio Man United, jyst anghysondeb llwy sydd gyda nhw. Ie, newn ni'n dadle ynglyn â pwy sy'n cefnogi'r tîm gweitha. Fi sy'n ennill hwnna ar hyn. Ta beth fan hyn. Ie, Pen y Bont, Gwenan yn sôn, ennill 5 yn yr 8 diwetha. Nes nhw'n ennill ar 4 gêm gyntaf. Felly mae'r rhediad yma wedi bod yn
dipyn gwell a'r pwyntiau wrth i y golgeidwad Morris floeddio i hawlio honna. Dim un o'r bala yn yr haf. O'n i sôn yn y gêm fyw o'r S4C pan maen nhw'n cwrdd â Caernarfon. Cyrraedd y toriad yn y tymor diwetha, 15 o bwyntiau. Maen nhw ar 19 yn barod gyda 10 gêm i fynd. Mae newid yn enfawr o ran Pen y Bont tymor yma. Ydy, o'n i fan hyn y gêm gyntaf, tymor diwetha, actually, pan nhw wedi anffodus iawn i colli'r Bari. A wnaethon nhw chwarae'n dda, pryd ni. Ond just, chi'n gallu gweld, just y profiad. Just sut i chwarae, falle sefyllfad fel hwnna, just sut i chwarae'r dyfarnwr a dod i arfer gyda dwysedd y gyngrau maen nhw wedi nawr. Cerdyn Melyn i gapten Met Caerdydd, Brad Woolridge. Gen i weld y digwyddiad yn y man. Dyma ni, Georgievski. O'n i yn coleg gyda Bryn Markham Jones, a fi wastad wedi gweud, mae fe'n gyflym iawn i wneud penderfyniad. Oedd e union yr un peth, fan hyn wnaethon ni gweld yn erbyn Bari yn erbyn Ceicona. Nath y penderfyniad anferth o fewn y 10 munud gyntaf. 2 funud. Declan Poole cael ei ddamfon o'r caeth o fewn 2 funud. A hwnna'r un peth fan'na. Sa'n deall sut chi fod wneud o, heb defnyddio breichau chi er mwyn cydbwyso. Mae fe literally wedi mynd, Woodridge hwnna, wedi mynd lan i benio'r bêl, fel mae wastad wneud, 10-20 gwaith y gêm. Cain Owen ar gic rydd, dos bosib. Ond y symudiad at Woods. Syni falle bod Cain Owen ddim wedi taflu honna mewn, na beth oedd pawb yn disgwyl efallai ddim wedi gwneud hynny. Yn ei chod iddi. Yn obeithiol. A Jeffries ar cyffyrddiad ola. Just sôn hefyd am Woolridge wedi cael Cerdyn Melyn. Gath i ddanfon o'r cain efo yn y seintiau tymor yma, felly braidd fe fod yn ofalus am weddill y gêm nawr. O'n i'n cytuno ti fyna, ni wedi syni bod Cain Owen ddim gyda'r safon o beli mae fe'n gallu rhoi mewn. O'n i'n syni ddim gweld ar ei droed chwyth fyna, jyst yn crymanu'r bêl. A fydd yna, mae'n anodd iawn, chi'n rhoi yna yn y lle gywir. Mae'n anodd iawn wedyn i'r golgeidwad bysau Alex Long wedi cael problemau os bod y pêl ni'n dda. Gol hwyr yn uwch gyngor Lloegr, Wolves 2, Chelsea 1. A dwi'n gweud hwyr, mae yn hwyr, 96 o funudau, neto sgoriodd. Mae fe mewn tîm fantasy football fi. Ai, dyna sy'n bwysig nawr, Gwennan? Ie, yn amlwg. O, wedi gwneud noson fi. Wel, mae Gwennan yn hapus, cefnogwr Wolves yn hapus, cefnogwr Chelsea ddim yn hapus yn amlwg, ond bydd y clybiau o'i cwmpas nhw tu o'r brig yn uwch gyngor Lloegr yn hapus. Fan hyn, Pen y Bont, Wood, eto. Elliot Evans yn ôl yn cynorthwyo'r amddiffyn. Cain Owen a draws at Ashley Evans, dath yn yr haf o Ferthyr. Ambell i chwaraewr wedi dod i Ben y Bont o Ferthyr. A maen nhw gyd yn dechrau hefyd. Gêm Wolves wedi gorffen, Wolves wedi ennill o 2-1 yn erbyn Chelsea. Wolves wedi colli 2 gêm diwetha nhw. Y fuddigoliaeth na yn hwb iddyn nhw. A Chelsea wedi colli yn erbyn Everton yn ei gêm diwetha a colli cyfle i fynd i'r brig heno. Mae mor ddifur tu ar brig. Mae'n dymor gwahanol a fydd yna enw gwahanol ar y cwpan. Neu'n disgyn i dynod? Dwi'n mynd i awgrymu enw neb oed ennill ar hyn o bryd na gwe. Mae neb yn cymryd blaenoriaeth yn y gyngrair. Ashley Evans eto. A ni so, mae yn ddiddorol, chwaraewyr fel Ashley Evans wedi dod o Ferthyr, dim fe o'r unig un. Wrth gwrs, Merthyr goffod dod o'i tymor i bennydd, ddim hyd yn oed dechrau'r tymor. A Woman. O, mae fe'n achosi problemau fan hyn. Gwaith campus gan Woman. Price oedd yn disgwyl yn y canol. Nawr mae'n y gyfle i Ben y Bont wrth ymosod. Woods. Edrych am Ben a Moon. Yr ymosodwr mawr. Cryf. Llawn sgiliau hefyd. Yw e'n gallu creu. Mae fe wedi creu. Mae'n gyfle i Ben y Bont dros y bar gan Harling. Am gyfle. 11 munud i mynd. Fe ddylsen nhw wedi bod ar y blaen. Fe ddylsen nhw'n wir. Chwarae arbennig gan Ben y Moon fan'na. Jyst yn defnyddio ei gyflymder a wedyn yn synhwyro. Gallu gweld bod amddiffynwr yn dod ar draws ar gyflymder. Torri ar draws yn gwybod os bod unrhyw cyffyrddiad gallu fe mynd lawr. Pwy oedd e fan'na? Oedd e'n Liam Black fi'n credu'n dod mewn i gyflym. Nath e'r peth gywir fan'na, Harling. Cyffyrddiad da, cael allan o'r corffe. Yn gwybod angen e troi. Ond fan'na, mae jyst angen composure i pigo cornel. Dim angen mynd am pŵer fan'na. Mae jyst angen pasio fe yn amlwg gyda bach o gyflymder, ond mewn i'r cornel, yn lle trio tarfe mor galed as sy'n bosib. Mae yna'n cyfle eiraidd wedi mynd. A wedi sgorio 2 yn erbyn Caernarfon
yn y gêm ddiwetha hefyd. Felly Harling di taro'r targed. Oedd Malcolm Allen yn sôn trwy gydol y sylwebeth. Oedd angen dda fe ychwanegu goliau i'w gêm. A mi nath e hynny yn y gêm ddiwetha. Felly wedi cael un arall fan hyn. A bydden nhw'n heiddi bod ar y blaen, ond di sgôr, di hangfa i Met Caerdydd o bosib. Ie, dath yna, actually, o chwarae dda gan Met Caerdydd a Liam Warman. Ni'n hoffi'r ffordd oedd e'n fygythiol iawn, pigo lan y bel ac yn edrych i ymosod. Ddim yn troi nôl fan ni'n gweld lot o chreuwyr yn neud, pasio i'r ochr, pasio nôl cadw meddiant. Oedd e'n moyn cymryd yr amddiffynwyr ymlaen, a nath e achosi problemau, ond o'r un ochr y cae yn syth lawr i'r ochr arall ar cyfle. Mae'n gystadleuaeth dda rhwng Warman fan hyn a Georgievski pan maen nhw'n cwrdd. Y ddau na'r sgellwyr, ond Warman yn ôl yn cynorthwyo'r amddiffyn. Miles Davis, gynt o Met Caerdydd wrth gwrs. Ashley Evans. Gynt o Ferthyr. Iacubu gynt o Ferthyr. Ond yn batrwm yn amlygu hun. Fan hyn, ond Merthyr wedi colli ambell i chwaraewr. Mae wedi bod yn gyfnod mor anodd i'r clybiau yn y cyngreiriau is. Yn wedi Merthyr wrth gwrs yn Lloegr, ond Georgievski fan hyn. Dwi'n meddwl bod am fynd i hun. Fe gath o'r unig gol yn y gêm ddiwetha rhwng y ddau dîm tymor yma. Pen y Bont yn ennill, y gol i ddim. Harris yn lledu ddi. Miles Davis. Hyfryd gan Miles Davis. Emlyn Lewis yn clyrio. Mi oedd na fygythiad yna. Eto ni'n gweld safon Miles Davis. Ie, a'r croesiad mewn unwaith eto yn un arbennig o dda. Un ddau i'r blaenwyr i mynd ymlaen i ymosod arni. Ond profiad Emlyn Lewis fyna, jyst yn gwybod sy'n hwyro a peniad gryf i ffwrdd allan o'r perygl. Emlyn Lewis wedi bod yn golled iddyn nhw ar ddechrau'r tymor i brofiad e. O Blair gan Ben y Bont am unwaith, ond Emlyn Lewis wedi bod allan, gath e anaf, a wedyn gath e hefyd i wahardd, achos oedd e'n dod nôl o'r anaf, ac oedd wrth ochr y cae, gath e i wahardd am gael ei ddanfon o'r cae, ac oedd e'n dadle dar swyddogion, a ddim mynd yn chwarae. Wel, mae'n heiddio na, os bod e'n dadlau. Mae angen llai o dadlau gyda'r dyfanwyr yn y gêm yma, fi'n credu. Dwi'n siŵr os yw Emlyn Lewis yn mynd i newid i arddull erbyn hyn, ond gwych gweld yn ôl. Kaiser Kincoids nath criw pod ligo i fedyddio fe. Dwi'n siŵr am hynny chwaith, ond enw da, chwaraewr da. Ond braf gweld yn ôl yr amddiffynwr o Aberaeron yn enw gwell, o bosib. Ashley Evans eto, Ben am hwn ddim yno. Chwarter awr wedi mynd heibio, digon cyflym hefyd. Pan chi'n meddwl bod Pen y Bont tymor diwetha, dath y tymor i Ben yn gynnar, ond o driffwynt uwch Ben Caerfyrddin sydd wedi disgyn. A neb yn dadlem sut nath pethau orffen, ond rhyddhad i'r Rhys Griffiths, achos mi o'n nhw mewn frwydr i aros yn y gyngrair. 9 chwaraewr newydd wedi dod mewn yn yr haf, a mae llawer o'n nhw'n dechrau, mae'n tua 5 o'n nhw'n dechrau, felly mae wedi cryfhau yn sylweddol. O, mae wedi. A, wel, ti'n meddwl angen edrych ar y tabl i weld hwnna. A just, bwy'n unrhyw beth, fi'n credu cystadleuaeth wrth ymarfer. Mae hwnna wedyn yn codi safonau, codi'r dwysedd, a mae'r chwaraewyr yn fwy siarp wedyn mynd mewn i'r gemau. Mae pawb yn gwybod mae'n rhaid nhw perfformio mwyn cadw Crys nhw. Osgwn ni faint mae Rhys Griffiths ei hun wedi gwella a dysgu fel rheolwr yn esgyn o gyngor y de, heb golli gêm, yn cael pethau'n anodd ar ddechrau tymor cyntaf yn uwch gyngor Cymru. Mae fe'n gymeriad cryf ac yn benderfynol, yn rhy benderfynol i weithiau. Elliot Evans yn troi, pan mae Elliot Evans yn troi wrth ochr y cwrt, gall unrhyw beth ddigwydd, ond nid yr adeg yna. Ie, mynd nôl i Rhys Griffiths. Fi'n credu chi'n dysgu mwy yn y cyfnodau anodd yna, a fi'n siŵr bod y dechrau gath y tymor diwetha wedi falle wneud fe sylweddoli. Mae hwn ddim yn mynd i bod, fi'n siŵr, ddim yn meddwl bod e'n mynd i bod yn hawdd, ond falle bod e'n noddach nag oedd e'n disgwyl a dyna pam wedyn yn y haf. Falle yn y rwyddo fwy na bys fe wedi cynllunio i wneud, ond yn cryfhau'r tîm yn y ffordd gorau bosib a danfon nhw cam ymhellach a trio cael nhw ymlaen yn y tabl. Dwi'n cofio ar ôl tua 2 fis o'r tymor, oedd e dal yn gwneud cyfweliadau yn gweud ni oedd y tîm gorau, ond ni wedi colli. A chi'n meddwl, mae'r pwynt yn cyrraedd. Falle bod chi jyst angen ennill, a dim poeni pwy yw'r tîm gorau. Ie, hwnna'r weithiau, ti'n edrych ar y perfformiadau, chi'n moyn pêl-droi deimliadol, a lot o gyfleoedd. Ond ar diwedd y dydd, os chi'n ennill 1-0, fel yr hen Arsenal, ac yn ennill, hwnna'r peth pwysicaf, 3 phwynt. Warman.
Symudiad addawol gan Met Caerdydd am unwaith. Mi oedd yna 3 fyny yn yr ymosod, ond Pen y Bont eto. Dal i tir, Mael Davies yn edrych am Mwn. Ie, yeah, neis gweld Matthew Jones jyst yn cael bach o'r bil fan'na. Credu oedd e'n pigo lan, Thomas Price yn y safle yna, rwy'n cael lawr nawr, just rwng y llinellau am ddiffynol a Canacau, jyst yn pigo lan, ffeindio bach o wagle, a chwaraewyr Met Caerdydd yn ffeindio fe tro ni. Owen a Wood ddim ar un donfedd am unwaith, oedd Wood yn amlwg yn disgwyl i Cain Owen fod wedi parhau 2 rediad. A mae fe fel arfer i fod yn deg. Nid y tro yma, mae'n ddisgwr yn y gem eraill heno. Ar un o bryd hefyd, yn uwch gyngrair Cymru JD gyda llaw. Cyfnod prysur y clybio yma cyn y dolyg. Mae'n ein gyffroes i ni sy'n dilyn y gyngrair. A'r Seintiau newydd yw'r un difyr. Wel, maen nhw gyd yn effeithio'r tabl yn amlwg, ond tu ar brig Seintiau yn y dre newydd. Sut fydden nhw'n ymateb ar ôl colli yng Nghei-Cona. Mae Met yng Nghei-Cona di Sadwn, a mae Pen y Bont yn y Seintiau newydd. Pen wythnos yma hefyd. A mae 2 gêm fyw i ddod hefyd dros y pen wythnos. Gledd i chi o uwch gyngrair Cymru JD. Ar yr ofal yn gyntaf, Canarfon yn cwrdd ar dre newydd. Ac ar ôl i'r camerau fod fan hyn yn gweld Canarfon yn colli o 6 i ddim, bydden nhw eisiau perfformiad gwell, a maen nhw wedi ennill i 2 gêm ddwethau i fod yn deg. A'r ffrint yn erbyn Aberystwyth. Neil Gibson yn ôl yn uwch gyngrair Cymru. Niall McGuinness di colli swydd gyda'n y fflint. Ar ôl rhediad siomedig dros ben. A hefyd, methu bod yn gyd digwyddiad. Y cyhoeddiad bod yr ail heinen yn ail ddechrau, bod yna glybiau mynd i esgyn a disgyn. Mae'n siŵr yna lot o glybiau yn meddwl falle bydd yna free hit hwnnw gwed yn Saesneg, bydde neb yn disgyn tymor yma, ond dim fel na fydd i. Os bydden nhw'n llwyddo i ail ddechrau ar hyn o bryd, dyna'r bwriad. Ni wedi dysgu i beidio cymryd dim byd yn ganiataol dros y misoedd diwethaf. Pen y Bont. Bant nhw eto Harris at Georgievski. A mae Lang wedi dysgu bod angen bod yn wyliadwrus. Mae Mwn yn gyflym ac yn beryglus. Ie, mae'n neud e'n anodd i'r amddiffynno, achos mae fe'n pigo lan. Mae ddim yn mynd reit yn erbyn un ohonyn nhw, fel Liam Black sy'n chwarae yn y canol. Mae fe'n ffeindio'r gapiau rwng. So mae'n mynd rwng Bradley Woodridge a Liam Black, neu mynd i'r ochr arall rwng Emlyn Lewis a Black. A beth mae'n neud, mae'n neud yn rili anodd i'r amddiffynno wedyn. Pwy sy'n pigo lan, mae angen bod nhw'n cyfathrebu a pasio'r chwaraewr yna drosodd yn gyflym, so mae fe'n neud yn dda fyna, mae'n synhwyro y cyfleoedd rhwng y chwaraewyr. 20 munud union wedi chwarae. Pen y Bont yn cadw'r meddiant eto. Ashley Evans. Atia Cwbw. A Warman yno eto. Ni wedi sôn digon am Ben y Bont a Rhys Griffiths. Christian Edwards. Wel, ddim yn rhy hapus. Mwy o anafiadau, mwy o broblemau. Rhwng y sefyllfa gyda Covid-19 ac ati chwaraewyr gorfod eu hunan yn ysu. Bydd eitha hapus sydd yn hyn, bydd e? Di-sgwr, 20 munud wedi mynd? Ie, nhw wedi gael ôl falle 2-3 munud gyntaf, geithio nhw cyfleoedd ar ôl y cyfle dda neu halen. Maen nhw wedi dechrau adeiladu tyfu mewn i'r gêm tipyn bach mwy, cael bach fwy o feddiant. Maen nhw'n pwyso'n uchel, so maen nhw'n trio rhoi Pen y Bont o dan pwyso yn uchel lan y cae a ffors i'r camgymeriadau. A fel ni wastad yn gweld gyda Met Caerdydd, maen nhw'n digon hapus i chwarae pêl-droed allan o'r cefn, ond maen nhw hefyd yn digon hapus i fynd fel wnaethon ni gweld fan'na mynd yn hir a jyst cymryd y pwysau oddi arnyn nhw. Bydden nhw'n edrych tuag ati chwaraewyr profiadol. Met yn amlwg. A mae yna enwau newydd ymysg y garfan. Tom Price, fan yna un ohonyn nhw. Wedi bod gyda Academi Abertawe yn ifanc. Dim ond y mis Hydref, gyrraeddodd e'r brifysgol. Mae'n ymddangos bod e'n mynd syth mewn i'r tîm. Y peth mwyaf i nhw fi credu yw o ran y record goliau. Maen nhw ddim wedi sgorio lot tymor yma. Wel, maen nhw sgorio llain o pawb yn y gyngrair. Yna'n sioc i chi? Wel, fi credu ers nhw colli Adam Roscoe. Tymor diwethaf, tymor cyn ath ei Wimbledon. Fe oedd real focal point nhw, fe oedd yr un nhw'n gallu dibynnu arno. Elliot Evans, wastad yn trefo mewn gyda cwbl o goliau. Ond dim dyn nhw'r un chwaraewr yna sy'n mynd i cael 15-20 gol tymor. A mae'n anodd wedyn i cael rhywun arall mewn fel yna. Cain Owen, cic gornel, be ddaw nesa?
Wel, Lang yn dyrnu'r bel sy'n dod nesa. Clirio'n dda, Met Caerdydd. Oedd na Corner teg. bach o frwydr fan'na rhwng Amwn a Woodridge fan'na, fi credu. Woolridge, fi credu, god, bys lic ni gweld hwnna eto, dwylo dros ei gilydd fan'na, ath Amwn i'r llawr. Ar y sgrin, ni'n gweld Caernarfon ar y blaen. Jack Kenny sydd wedi chalu. Fe sgorio dde'n hwyr ar y penwythnos hefyd, wrth iddyn nhw ennill o 2 gol i ddim. Jack Kenny rhoi Caernarfon ar y blaen yn Aberystwyth. Ennill 2-0 yn ôl ers colli'r 6 gol i ddim fan hyn. So allan nhw ennill eto. Dyma ni, Gwenan. Wel, oce, falle ddim gymaint ag o'n i'n disgwyl, ond jyst dyddiau yma, dyna sut maen nhw'n amddiffyn a. Fi'n credu bod e'n mor, so wedi bod yn rili ofalus pan ti'n rhoi dwylo unrhyw lyfr yna yn y Cosby nawr, achos mae chwaraewyr yn mynd lawr mor hawdd. Bydde VAR yn cael golwg ar hwnna, o bosib. Yn sicr, fi'n credu. Mae Wedyn. VAR yn cael golwg ar popeth dyddiau yma. Dodjewski, a Miles Davis yn opsiwn yn syth, Evans. Miles Davis yn cam sefyll. Ond oedd pawb stopio. Dwi'n cymryd bod e'n gwybod bod e'n cam sefyll. Dal yn odd gol yn stopio. Ie, mae'n anodd achos mae'r Llemanwyr nawr ddim yn rhoi fflag nhw lan tan y munud ola, tan maen nhw wedi effeithio'r gêm, a weithio maen nhw'n gallu bod mor rwystredig, achos chi'n aros 15 eiliad tan maen nhw'n gwneud rhywbeth. A ni, dros hanner ffordd drwy'r hanner cynta. Mae wedi tywelu rhywfaint. Rhai cyfadde, dechrau tanllyd gan Pen y Bont. A mae yna gyfle fan hyn, mae hon fel cic rydd. Rydjan Morgan. A ni'n mynd i weid y gŵr ifanc, mae hwnna'n fwy o fan nhw'n ifanc. Mae cwpl yn heiddio o ran Met Caerdydd, nid myfyrwyr mae honyn nhw yn bendant, ond Morgan, tafliad hir, a gyd chwaraewyr yn gwybod am hynny, Black yn codi. Yn cic gol fydd hi yn y pen draw. Liam Black. Nôl yn y tîm, gollen y dymor cyfan. Gadael Met Caerdydd. Ddim wedi sgorio tymor yma, mae wedi sgorio ni rwyd i hun yn erbyn y Seintiau Newydd, a un i ddim oedd y sgôr terfynol. Na ddim atgoffa fe o hynny, na ddim bod Rhys o'n llyd, fan hyn yn y pwynt sylwebu. Bys ni ddim moyn cael fy atgoffa hwnna chwaith, ond... Israelwr y Met, Anthony Williams, sy'n cael y cerdyn fan hyn, gan Bryn Markham Jones, rhywbeth i digwydd wrth ochr y cae. Gyn golwr da Cymru dan 11, mae'n anodd nabod e rhwng yr het a'r mwgwd rhaid cyfadde, ond fe sy'n cael y cerdyn melyn. Di-sgôr, unig gol yn oson hyd yn hyn. Caernarfon ar y blaen, o gol i ddim yn Aberystwyth. Dre Newydd, Seintiau Newydd, y Fflint a'r Derwyddon yn parhau'n di-sgôr. A Wolves wedi ennill yn erbyn Chelsea o 2 gol i 1. Chelsea yn methu'r cyfle i fynd i'r brig. Mae Man City'n cwrdd o West Brom. Heno. Met, Cosby, lawr yr asgell, Miles Davis yn ei rwystro. Fydden nhw'n nabod i gilydd, oedd tymor diwetha, Miles Davis gyda Met. Tymor diwetha, chwaraewr o safon. Fydd ar sgorio yn ystod i gyfnod gyda Abertawe, yn cael ei ryddhau gan Abertawe. Wedi bod gyda Cyfyrddin a Met ers hynny, ond setlo fan hyn dy Pen y Bont. Black, Emlyn Lewis yno, achos maen nhw'n gwybod bod Morgan yn gallu hyrddio hon syth mewn i'r canol. Emlyn Lewis gath y cyffyrddiad. Price. Black yn cystadlu da Iacubu. Blair yw i o ran Met yn y sefyllfa yma. Blair, ond mae Pen y Bont yn gwneud mor dda, achos maen nhw'n ennill pob ail bêl. So os maen nhw ddim yn ennill y bêl gyntaf, maen nhw'n sicrhau bod nhw'n ennill yr ail bêl yna, clirio. Cosby ar drosedd ar Dodjewski. A Charlie Cosby'n cyrraedd Prifysgol Met 2009 gyrraeddodd Oh my god, yna bron yr un amser o'n i yn coleg. Oedd e actually yn yr un amser o'n i coleg fan'na, nes i dechrau'n 2006. Mae fe'n darlithio yna erbyn hyn, y cysylltiad yn parhau. Cysylltiad arall rhwngddo chi. Mae wedi cael lot o anafiadau o Ben Glyn, mae'n ddrwg dy fi Gwenan, yn atgoffa o hynny. A dde'n sôn bod hi'n fynd yn fwy anodd dod nôl. Tio, beth sydd yn anodd gyda anafiadau fel hwnna yw'r fath o arwynebedd fel hwn. Fi gwybod mae fe'n hyfryd ar gyfer pêl droi deiniadol, gallu pasio'r bil o gwmpas, ond o ran y pwysau mae'n rhoi ar cymalau, mae fe ddim yn dda, achos wedyn nhw i fi pan o'n i'n trio dod nôl o anaf fi,
bod fi methu chwarae ar y nefydd yma, ond ar gwair. So mae hwnna'n siŵr mynd i wneud, nwedig ymadfer rhwng y gemau'n anodd iddo fe. Wood yn edrych am Amoon unwaith eto. Met yn clirio unwaith eto. Nawr mae'n ras. Elliot Evans yn erbyn Jeffries. Jeffries yn gwneud digon. O dan bwysau. Cymorth yn cyrraedd. A maen nhw'n dod allan o honna yn dwt iawn. Os yna gyfle wrth ymosod, hyd yn oed Harling yn dechrau'r cyfan, Miles Davis, Georgievski, bant nhw, gwyliwch Miles Davis, mae fe'n opsiwn yn syth. Georgievski ddim angen hyd yn oed edrych, oedd yn gwybod bod Miles Davis di parhau da'i rediad. Eto, gwrth ymosodiad hyfryd gan Met Caerdydd, Amoon yn y canol, am gol fydde honna i bod, o un pen y cae i'r llall. Ie, mae wedi rhoi'r cic rydd yn erbyn fi'n credu, jyst am tynnu Chris, ond chwarae arbennig gan Miles Davis fyna. Just sy'n hwyr os, bys wedi rhoi croesod mewn, fel ni'n gweld fan hyn, ar y tro gyntaf, bys yw'r bloc wedi dod mewn o Black. Tynnu'r Black o un ochr i'r llall, a wedyn pêl arbennig mewn unwaith eto. Sa'n gweld dim byd yn bod gyda hwnna. Oedd popeth wedi dod fyna o Met Caerdydd yn mynd yn hir unwaith eto. Fi gweld tactig nhw, maen nhw moyn cael y bêl mor bell i ffwrdd o gol nhw, rhoi pen y bot o dan pwysau. Mae'n gwneud synwyr, cael y bêl mor bell i ffwrdd o gol chi. Ond oedd pêl ymlaen i Elliot Evans fyna, i roi e jyst i syth i'r traed, gael fyd i troi a wedyn cymryd amddiffynwyr ymlaen, a licen ni jyst gweld bod nhw'n bwydo fe a rhoi fwy o pel i dda iddo fe, achos mae fe'n chwaraewr mor dda, mor twyllodrus. Yn lle bod e jyst yn chasio ar ôl scraps, bod e'n cael y bêl i'w traed i wneud bach o niwyr y ffordd yna. Dwi'n mynd i geisio dyfalu beth yw'r gair Cymraeg am swagger, achos mae Ben Amoon yn cerdded o gwmpas y cae. Mae'n edrych fel fersiwn, fel sy'n rhywun wedi stretchio Malcolm Allen. Mae dy fe rhyw swagger, dy Malcolm rhyw swagger. Mae Ben Amoon yn edrych fel bod e'n barod am hon, achos mae fe nawr, mae Black Emlyn Lewis, mae'n fod yn noson brysur i'r ddau yna. Mae Amoon eto wedi cipio'r meddiant. Woods yn edrych am yr ymysodwr, dyma ni, Amoon yn glir, mae yna gymorth, Harling sy'n y canol, Lewis Harling i Ben y Bont! Hyfryd i Ben y Bont. Maen nhw'n heiddi honna, a mae'r tîm cartre ar y blaen. Ben y Bont 1, Met Caerdydd dim. Yr un chwaraewyr unwaith eto, welwn ni 10 munud yn ôl yn creu'r problemau. Amoon mewn tu nôl, rediad arbennig fyna. Jyst yn synhwyro ble oedd y gwagle, mewn tu nôl. A wedyn, yn lle fod yn hunanol ac yn seithi, pêl arbennig ar draws i Harling. Unwaith eto gyda Harling, cyffyrddiad gyntaf ond y tro yma. Yn lle defnyddio'r pŵer, fel nath e tro diwetha, oedd e jyst wedi arafu hunan lawn a rhoi e mewn i'r cornel bellach. Gôl hyfryd, a llawn heiddiannol yn fy marn i Ben y Bont. Mae honna yn gol o safon ar unrhyw lefel. Pob cyffyrddiad yn bwrpasol. A mae'n Harling ar ôl wneud methu'n gynharach. Hyd yn oed gwell gweld e dim amheuaeth o gwbl gyda honna. Pen y Bont ar ei gorau fan yna. Dysgu o'r tro diwetha yn gwybod bod dim angen i roi troed e trwy'r bêl tro yna. Just ffeindio'r cornel bellach. Mae'n mor anodd i golgeidwad mynd lawr yn isel yn wedig o'r pellter yna. Miles Davis eto. Sydd trwy'r canol. Y bas yn uchelgeisiol o Wood yn bloeddio i'r rwystredigaeth oedd ar yr asgell yn glir. Bach o siomi pan mae Met Caerdydd ddim jyst yn eistedd bach yn dwfnach ar y degau a jyst yn hwyr o pryd i drop yn nôl tipyn bach gan edrych ar cyflymder. Mae fe wedi mynd mewn tu nôl am ddiffyn nhw bit 4-5 gwaith yn barod o fewn y hanner awr gyntaf a creu lot o problemau. Mae yna gol yn y Flint, a mae'n mynd i'r Flint. Richie Foulkes, y capten sydd wedi chael un ebyn derwyddon cefn. Gol gynta yn hirnasiad y rheolwr newydd, Neil Gibson. Mae'r seintiau wedi sgorio yn y dre newydd, ni'n clywed. Dim byd newydd rhwng y dre newydd a'r seintiau newydd. Mae Robles di rhoi'r... O'n i mor gyfarwydd o gweud y pencampwyr. O'n i'n fi'n gweud y pencampwyr. Nid nhw yw'r pencampwyr wrth gwrs, dyna'r stori fawr. Os fi ddim yn dweud yna o flaen Andy Morrison. Na, byddwn ni ddim. Diolch, pidwch gweithio fe, please. Mae'n gol i ddim, felly, ym mhob gêm. Canarfon ar y blaen yn Aberystwyth. Pen y Bont ar y blaen fan hyn, wrth gwrs. Flint ar y blaen yn ebyn y derwyddon a'r seintiau yn y dre newydd. Robles i'r seintiau. Pen y Bont. Cipio'r meddiant yn ôl. Woods, nawr mae yna broblemau i Met. Amoon yn y canol. Black yn gwneud digon. Ie, pwysau da gan Pen y Bont, chwaraewyr ymysodol yn rhoi'r amddiffynwyr o dan bwysau. Fi'n gwrdd pas y sgeilus mewn i'r canol gan Black.
A wedyn roed cyfle, oedd y pwysau ar y pas mewn i Wood yn dda. Falle jyst gallu wedi pasio fe hanner eiliad yn gyflymach, fel bod y mŵn mewn ar y gol, ond dal yn safle bygythiol iddyn nhw. A nid yma tro cyntaf ni'n gweld y Met yn colli meddiant. A bydd Christine Edwards ddim yn hapus gyda hynny. Digon anodd ddim yn pen y bont heno. Kane Owen. Taro honna. Fel bwled ar draws. Ond edrych yn Paul Scholes wrth ochr y cwrt o bosib. Oedd ond oedd neb fyna. Gwylwyr ifanc yn googlo Paul Scholes yn gyflym. Paul Scholes yn erbyn Bradford. Mae rai mae pawb yn gwybod, na i ddim mynd lawr y llwybr cil yma nawr, ond... Byddwn nhw falle'n gwybod Grealish, achos o Grealish i sgorio gol weddol tebyg. Diolch am lusgo fi i mewn. Chi'n cymysgu mwy da plant ifanc yn yr ysgol yn Glantaf, gwanan, ie. Emlyn Lewis ar tafliad. Lot o waith i wneud o ran Met Caerdydd. Ddim di bygwth gol Ashley Morris. Mae pen y bont. Mae wedi cael un, allai fod yn fwy. Dim am beth am hynny, Harling di methu cyfle eiraidd cyn sgorio. Unwaith eto fyna pen y bont y pigo lan yr ail beli, maen nhw gyntaf i bopeth ar hyn o bryd. A mae angen i Met Caerdydd sicrhau bod nhw'n dod nôl mewn i'r gêm yma yn go gyflym gan ennill yr ail peli yna a sicrhau meddiant. Mae ddifur gweld bod yna ambell i chwaraewr o ran prif sgorwyr pen y bont. Ni'n gweld Georgievski fan yna. Cwpl nhw wedi cael tair gol. Ond nawr Lewis Harling di mynd ar y blaen a'r taroi bedwaredd heno, ond mae Ben Amwn di cael tair, Miles Davis, Georgievski di cael tair. Mae yna goliau yn y tîm yma. Fi'n credu mae'n anodd weithio, achos chi moyn un prif sgorio sydd chi'n gallu dibynnu ond wedyn mae'n rili bwysig bod gyda chi'r chwaraewyr arall sydd yn cyfrannu, fel Harling. Fel prif sgoriwr erbyn hyn. Dwi'n credu bod Rhys Griffiths di dysgol hynny ar ddechrau'r tymor. Na, yn y safleoedd mae fe'n ffeindio ei hun mewn a'r rediadau hwyr o canol cae hefyd. Maen nhw'n rili beryglus, maen nhw'n anodd iawn i farcio. Ni wedi gweld yn cael dau cyfle, mae wedi cymryd un a methu gyda'r cyfle arall. A fi'n siŵr fydd Rhys Griffiths yn hapus iawn bod e yn y safleoedd yna yn cael y gyfleoedd. Fe ddath mis Ionawr, o 6 tymor gyda Cyfyrddin. Mor gyfarwydd a gweld e'n Nghrys yr hen air. Yn glas o gwyn yw i erbyn hyn. Kane Owen. A'r gicia cwbw i fyny o'r cefn. Mae'n dal yno i ben y bont. Georgievski, llawn triciau. Be bai angen. Woolridge y captain. Ond yn ceisio clyrio. Miles Davis, Georgievski, pen y bont eto yn creu. Ond yn croesiad dros Ben Amwn. Unwaith eto, popeth yn dod fyna, pen y bont yn ennill yr ail peli, fel ni'n sôn am cwbl o funudoedd yn ôl. Maen nhw jyst yn edrych yn llawn, mewn llawn reolaeth o'r gêm yma. Llawn hyder hefyd. A fel ni'n gallu gweld, maen nhw digon hapus i pwyso'n uchel a trio cael y camgymeriadau wedyn allan o Met Caerdydd. Ar y gair, Kane Owen, sy'n angen ail wahoddiad arno fe i daroi. Mae'n gwyro, mae'n achosi problemau lang yn gorfod gwylio honna yn ofalus. No, Pale Weil ar draws, fi'n cael ei gael Woolridge tro yma. Sim ffordd allan ar un o bryd. Na, achos mae pen y bont yn pwysau'n uchel hefyd. Mae fe'n anodd o... Os neb yn canol cae yn trio cael ar y bil fyna. Fel wedi mae'n anodd yn dod allan. Mae'n haws wedyn i pen y bont i ymosod o fyna. 10 munud i fynd yn y hanner cynta. Iacwbw dros ben pawb. Woolridge. Peniad pwysig. O Met eto. Wel, nôl y daw i sneb yno. Na, union yr un peth. Wedi 10 munud yn ôl yma. Warman fyna wedi dod i gael y bil wrth ei draed e'n lle mewn tu nôl. Ond mae Met Caerdydd wedi mynd ar bil yn bell. No, jyst angen sicrhau methiant fi'n credu. Jyst codi hyder, ti'n cael cwbl o munudoedd o feddiant fan hyn a jyst ceisio tynnu pen y bont o un ochr y cae i'r llall. A maen nhw'n dîm sy'n cadw'r meddiant fel arfer. Dwi'n gweld lot fawr o gemau cartre Met Caerdydd dros y tymores nhw'n fod yn uwch gyngrair Cymru, a maen nhw'n cadw'r meddiant. Gormod weithiau, hyd syrffed ar y degau, ydyn nhw'n creu digon, ond mae'n odd gweld nhw'n cael braidd dim meddiant. Ydy, mae'n syndod gweld nhw'n mynd y ffordd yma nawr, a mynd mewn tu nôl, a peth os chi'n mynd gyda'r peli reit lan yn hir fel yna, mae angen bod gyda chi blaenor mawr, gryf, sy'n gallu dal y bil lan. Os dim dyn nhw'r opsiwn yna, so maen nhw'n naill angen rhoi y bil i draed yn gyflym pan mae'r chwaraewyr wedi dod off y chwaraewyr am ddiffynwyr, neu mae'r pil mewn tu nôl gofod bod ni'n dda sydd wedi pwyso am dda.
ni ddim yn cael un o'r ddau ar hyn o bryd. Gwennan yn sôn yn gynharach am Adam Roscoe. Ychwanegwch Will Evans i'r rhestr yna, sydd wedi mynd i'r bala ac sydd wedi ffrwydro ers symud i'r bala. Tipyn o golled i Met Caerdydd. Sy'n credu oedd neb yn sylweddoli bod yn gymaint o golled. Yn gymaint o chwaraewr da, ond mae berfformiadau fe wedi bod yn wych i'r bala tymor yma. Woods yn erbyn Emlyn Lewis. Lewis yn edrych yn rhwystredig. A sgiliau Wood wedi ennill y dydd. Harling, Kane Owen, eto! Campus gan Pen y Bont. Mae'n werth gwylio'r tîm yma ar hyn o bryd. Maen nhw yn y parth. Os yw Malcolm Allen yn dweud. Ond ddim coet ar yr un donfedd fan yna. Elliot Evans at Warman, colli'r meddiant. Nôl y dawi i Ben y Bont. Mae symudiadau off y pêl Pen y Bont yn dda iawn hefyd. Mae rediadau third man runs fan i gweud. Yn anodd iawn i bigo lan. A ni'n gallu gweld mae Met Caerdydd yn stryglo i ymdopi gyda'r rediadau yna. Dyna pam ni wastad yn gweld Pen y Bont gyda chwaraewyr sbar. Ond bysau hwnna wedi bod yn gol hyfryd. Bach o sgil gan Wood i ddechrau a wedyn yn nutmeg trwyddo i Kane Owen hefyd. Ond un gol sydd ynddi. Fel mae pob sylwebydd yn dweud gweitha'r perfformiadau. Oedd yr un peth di Sadwrn, oedd gymaint o bobl yn canmol Ceicona, a mi oedd e'n perfformiad gwych yn ebyn y Seintiau ac yn ganlyniad mawr, ond maen nhw'n gyfartal o ran pwyntiau ac ar hyn o bryd fydd y Seintiau newydd yn mynd driffwynt yn glir ar y brig achos maen nhw ar y blaen ar hyn o bryd yn y dre newydd. Mae'r tri yna jyst mor relentless nag nhw. Nhw ddim yn colli pwyntiau'n aml, os maen nhw'n ymateb yn gyflym. Wel, mae'r ddau ucha. Mae'r bala wedi gollwng ambell i bwynt bach. Dyn ni'n ôl eto ni'n yman, achos mae Kane Owen am digilnedd o le i fesur y croesiad eto. Georgievski. O, mi oedd na lawio, mi darodd i law. Ie, fi'n cytuno i bod nhw'n fi'n credu. Bach yn amffodus, nath just taro lan yn erbyn llawer. Dyma'r sgil yn gynharach gan Woods yn dechrau'r symudiad ola. Ie, traed gyflym gan Wood, just yn denu Lewis mewn a wedyn. O, waw. Oedd e'n gofyn am hwnna, i fod yn onest. Joseph Evans. Esboniwch pam. Wel, fi'n credu pan ti'n mynd... Coesau'r agor. Ie, pan ti'n mynd i cael rhywun lawr, ti ddim yn mynd mewn safle fel hynna. Achos mae'n anodd iawn i troi hefyd os mae troi chi mor bell i ffwrdd o'i gilydd fel hynna. Bys ni wedi joio, bys fi'n siŵr bys y Kane Owen wedi gweud i Megs fyna wrth wneud... Unrhyw esgus. Unrhyw esgus, ie. Mae pawb yn mwynhau y Meg fel petai. Ydyn. Heblaw y chwaraewr driannu'r amddiffynwr sy'n dioddau. Mae rhain gwylltio os chi'n gwneud e hefyd. Dwi'n wedi digwydd yn eich gyrfa. Ond fi yn cofio pan nes i'n muno fel athrawes ni'n chwarae five-a-side lan yn ysgol uwchradd Ceredigion. A fi cofio, o'n nhw'n weddol hen, allai gweud yna, o'n nhw yn. A nes i'n muno, a nath un boi gweud, paid wneud hwnna i fi eto. O'n i'n meddwl, oedd yn joc, a nes i eto, oedd e'n really well. Oce, fi ddim yn wneud hwnna eto. Nes i'r tair gwaith a I stopped wedyn. Iacubu sy'n codi. O, mae yna drosedd cam sefyll yn y canol. 5 munud i fynd tan yr egwyl. Nes i fwynhau'r stori yna, yn fawr. O, so chi wedi gweld hefyd, o'n nhw'n chwarae skins a... O'n i ddim yn amlwg. Ond, ie. Skins. Tynnu'ch Cris, un tîm gyda crysau, tîm arall hefyd crysau rhag ofn, chi'n mynd i all be ni'n gweud. Achos mae yna fel dillad skins, mae ma fi'n gwisgo skins, da ni git pêl droed i ni'n sicrhau bod e'n gynnes dyddi yma. Ond o'n i'n goffon ein an ysgol weithiau. Ie, oedd dim digon o bibs yn ei lan fan'na. Oedd dim... O'r un peth na Brystwyth. Cyllid fel sy'n lawr yn Caerdydd nawr. Yn honedig, wrth gwrs. Rhag ombrwyn os. Na, dwi'n cofio cwpl o weithiau goffo chwarae. Un tîm mewn crysau, llall mewn skins. Fel bachgen ifanc oedd yn mwynhau i fwyd. Ta beth, o'n i ddim lawr y trywydd yna. Fan hyn. 4 munud i fynd yn y hanner cyntaf. A mae Pen y Bont yn pwyso eto, fel maen nhw wedi gwneud trwy gydol yr hanner cyntaf. Met ddim yn gallu sicrhau meddiant. Na, mae popeth mor scrappy iddyn nhw. Mae Black yn edrych mor anghyffyrddus gyda'r bêl yn y cefn. So mae 4-5 gwaith mae fe wedi roi'r bêl i ffwrdd. A weithio dan dim pwysau o gwbl chwaith. Kyle McCarthy allan heno. Siŵr bod Christian Edwards yn nodi hynny. God yr un peth eto fyna. Yn hwyrach. So, dim o dan unrhyw pwysau fan'na, dim esgus am pêl-wael. Yn gallu gweld beth mae'n moyn wneud, ond pa ti ddim o dan unrhyw pwysau, so oes neb o gwmpas e. Dylse bod y pas yna, mae'n digon amser dy fe, a'n cadw ar y llawr hefyd, wneud yn haws i cyd chwaraewr e.
Dylan Rhys a Kyle McCarthy allan o ran Met Caerdydd. Dim o ran esgusodion, ond mae'n rhaid bod ni'n ffactor y ddau yna yn golled mawr. A'r prif sgoriwr, Ollie Hulbert, allan hefyd, felly 3 chwaraewr pwysig ar goll o ran Met, ac ychwanegwch Pen y Bont ar dan ar hyn o bryd. Ddim y cyfuniad gorau o ran y doctor Drian, Christian Edwards. 7fed tymor diwetha, a mae'r ail dymor yn olynol Met Caerdydd. Mae gemau nhw'n dueddol o fod yn agos o ran sgoriau, ond fel oedd Gwennan yn sôn yn gynharach, di sgorio llai na pawb. 2 gol ar 10 mewn 15 gêm. Dim ond dwywaith wedi cadw Llechen lan. Da ni gyn am ddiffynwr rhyngwladol yng ngofal y tîm hefyd. Tipyn o gymeriad gyda Abertawe, Nottingham Forest. Ie, a Ryan Jenkins hefyd y ffordd oedd yn chwaraewr arbennig o dda gyda Norwich am pryd i'n credu, ond Anaf wedi stopio gyrfa fe'n gynnar hefyd. Price yn dechrau symudiad, Cosby, nawr mae'n y gyfle, Morgan, Elliot Evans yn cyrraedd. Cic gornel fydd hi. Hwna'n ymwell a rhywbeth i adeiladu o nawr. Hwn yw'r amser gweitha i ildio, amser gorau i sgorio jyst cyn hanner amser. Angen bod y pêl dda, bod y pêl ni dda mewn i'r chwaraewyr fel Black a Emlyn Lewis i ymosod arni. O, mae gan Elliot Evans y gallu i grymanu hon. Dim ymheuaeth am hynny. Joe Evans yno. Gyda Emlyn Lewis. Eto, Pen y Bont sy'n clirio. Mae'n edrych yn gadarn. Sydd drwodd at Morris. Morris allan ar ochr y Cwrt Cosby. Oes yna benderfyniad fan hyn gan Bryn Markham Jones. Gwni Woolridge sydd wedi disgyn. Yw Bryn Markham Jones ar fi'n mynd i'w boced. Emlyn Lewis yn bloeddio. Melyn fydd hi i Ashley Morris. Mae Emlyn Lewis yn poeni am Woolridge fan hyn. Ond welswch i'r bêl yn mynd i fyny yn sydyn. A chi'n synhwyro, mae hon yn mynd i fod yn agos. Ie, o'n i gallu gweld bod maen nhw'n mynd i dod at ei gilydd fyna. Ond fi credu oedd hawl iawn gyda Morris i fynd amdani. Nath e ennill y bêl i fod yn onest. Oedd llygad e ar y bêl. Oedd e'n gwybod bod e'n methu defnyddio, just ar y munud oed methu defnyddio dwylo fe. Ie, mae hynny'n tacl nerthol, ond mae angen bod fyna. Mae fe sydd yn gwylio'r pêl. Oedd Woolridge, god hwnna wedi offi. Oedd Woolridge, o'n i'n meddwl... Drws wedi cael, ti o'n i rhaid gofod bod chi wedi clywed taran yn sa'n gwybod glywsoch chi hwnna, ond just drws... Oedd rhywbeth wedi ffrwydro ti'n ôl ni, fod yn honest. Drws metal oedd hi. Ond oedd Woolridge yn actually edrych ar y bêl ar y munud olaf fyna, so fi siŵr bod e mewn lot o boen achos oedd e yn gwrthdariad nerthol fyna, ond oedd Morris gyda yr hawl i fynd amdani, a fel nath e ennill e. Ni'n gweld drafodaeth fan hyn, ni'n gweld Kane Owen a Black yn trafod. Black yn codi goes yn uchel wneud eto, jyst i ddangos bod ni'n droseddio cwbw wedyn ni hefyd yn esbonio beth oedd Morris yn neud. Dwi'n credu bod mae'n dyfarnwr, dwi'n credu bod wedi cael onan iawn, onan y penderfyniad. Mae'n goliad i bod yn y gemau eraill, ni'n clywed. Dyna ni ymateb i chi nawr. Seintiau, 2 i ddim. Ryan Astles, yr amddiffynwr mawr sydd wedi cael honna. A mae'n 2 i Gynarfon hefyd. Jack Hennig eith y gyntaf, dyna ni'r sgoriwr yr ail i chi yn y man. A mae Flint yn Prifod ar y blaen o gol i ddim yn erbyn y derwyddon. Gêm gyntaf, Neil Gibson fel rheolwr. O ran Cynarfon, Darren Thomas sydd wedi sgorio. Cic rydd i'r cofi Messi. Gath e gyfnod yn Aberystwyth. Os chi'n cofio, credu bod y dipyn a pisach gyda Cynarfon. Dim byd yn erbyn Aberystwyth, ond dwi'n eisiau crwydro rhy bell o'i gartre. Cic rydd reit wrth ochr y cwrt. Tom Price sy'n mynd i chymryd i. Ymuno'n yr Hydref. Wedi cael cyfnod gyda Aberystwyth cyn hyn. Cyn hynny gyda Academi Abertawe. Dych chi'n gweld beth ysgodd yn Academi Abertawe. Dwi'n gweud Price a Elliot Evans sy'n mynd amdani. Elliot Evans sydd yn mynd amdani. Y Pen y Bont yn ansicr. A Morris yn ddiolchgar i gael gafel ar y bêl yn y pen draw. Oedd yn edrych fel bod Price yn mynd i ergyrdio. Fi'n credu o ran y actually ble oedd safle'r wal, falle taw troed chwith, bys yr opsiwn gorau, ond... Nath y taro rhywun fyna?
Oedd yn mynd mor gyflym, wrth gweld. Yn personol yn gyntaf, o'n i'n meddwl falle bod llawio, ond oedd dim lot o'r chwaraewyr Met Caerdydd wedi cwestiynu'r Dwi'n credu mai pen o bosib, wel dwi'n rhoi 2 a 2 'da'i gilydd fan hyn, felly mae pen Harris nath y daro. Dwi'n cael y teimlo mai pen un o amddiffynwyr pen y bont nath y bil daro, ond just dangos fan yna pen y bont i'r rheoli'r hanner cynta, a gallai'r cyfan di newid reit ar y diwedd. Mae'n gêm beryg, a dyma digwyddiad eto, gyda os mae pen oedd i taro fan hyn. Ie, fi'n credu mai. Ie, nath e plygu lawr ato fe to. Rhoi corff yn y ffordd fyna chwarae teg. Oedd hwnna'n safle, o'n i'n cysau bod mewn. O'n i'n cysau bod mewn y wal. O'n i was yn gofyn, chi moyn gadael un lan top? Hwna fi, achos bod fi'n gyflym. Please, please. Sgolwch yn dda. Cyfle i Elliot Evans, 2 gol tymor yma. Ar gwasanaethau canlyniadau. Fel petai yn gweud mai fe sgoriodd yn erbyn y bala ar y pen wythnos. Ond dim fe gathi, Hulbert gathi, y gwrs sydd ddim yn chwarae heno. Ond 2 gol i Elliot Evans tymor yma. Mae'n mynd i gael sgwrs ffachta fe wythnos yma ar gyfer mwy o sgorio. I weld sut mae bywyd yn trin Elliot Evans, felly bod ni'n di amseru honna yn anffodus. O na, mae'n gymeriad hyfryd, dim problem. Wedi cael ei fath o dyna A yn ddiweddar hefyd yn hyfforddi, felly mae fe'n dechrau hyfforddi. Nes i weld cyfweliad gyda fe. Un peth da am tîm pêl-droed Met Caerdydd. Maen nhw'n lot o gyfweliadau. Elliot Evans yn mwynhau y daith hyfforddi, ond dwi'n mwynhau y daith i ben y bont heno, achos maen nhw ar y blaen. Eto, y tîm sy'n tanio ar hyn o bryd yn uwch gyngred Cymru, a Lewis Halling sydd wedi cael y gol sy'n gwahanu'r 2 dîm ar yr egwyl. Pen y bont, unwaith eto yn disgleirio o flaen y camerau ar yr egwyl. Pen y bont 1, Met Caerdydd dim. Dewch nôl ato ni ar gyfer yr ail hanner.
gael e-bost. Croes yn ôl i Ben y Bont. Ni'n barod ar gyfer yr ail hanner. A Rhys Griffiths, siol Pen y Bont, yn cyrraedd ochr y cae. Lewis Harling sydd wedi cael yr unig gol i ni ddim yw i fan hyn. Pen y Bont ar y blaen. O gol i ddim. Gol wych oedd i hefyd gan Lewis Harling. Yn ôl 29 o funudau yn yr hanner cynta. Hanner cynta. Le oedd Pen y Bont yn rheoli am y mwyafrif o'r 3 chwarter awr. Mi oedd yna chydig o fygythiad gan Met Caerdydd yn enwedig tua'r diwedd yn y munudau diwetha. Cic rydd yn enwedig yn achosi problemau neu dryswch, ond i fod yn hollol onest, dim ond un tîm sydd wedi bod yn ddi. Dim ond un gol sydd yn ddi, mae hynny yn ei gymaint o wahaniaeth. Wedi bod yn trial clustfeinio wrth ochr y cae achos chwaraewyr Met Caerdydd ddim wedi mynd i mewn. Cael cyngor a trafod tactegau gyda Christian Edwards wrth ochr y cae. Lot o weiddi, nes i'n deall lot i fod yn hollol onest Gwennan. A ni'n mysio bod yn rhy... Oedd e fel yr hyn Phil Brown oedd e'n rhoi pregeth i chwaraewyr... Na, oedd hwnna ar ôl gêm. Hull yn erbyn Man City. Na, ti'n gywir, hanner amser, Phil Brown, Hull yn aros ar y cae. Oedd Bwlad wedi wneud y... To nesaf eithon nhw fan'na ysgol, oedd Bwlad wedi wneud y dathliad yna. Jimmy Bwlad, wrth gwrs. Ond fi'n credu mai fater o raid oedd i fan hyn bod y chwaraewyr ddim wedi mynd mewn. Maen nhw'n ymbellhau ar rheolau. O, dwi'n credu. Ond mae Met wedi gwneud hyn o'r blaen. Fi'n siarad y chwaraewyr. Fi'n siarad y chwaraewyr lot pan maen nhw'n y cyngreiriau sydd na'r sodd na opsiwn i fynd mewn i gael stafell newid. Oedd Christian Edwards yn cadw nhw allan yn aml. Mwy o amser fi'n credu, erbyn chi'n cedd mewn, gofod cedd nôl allan. Chi'n colli'r amser yna wedyn i fynd dros tactegau, newid siap, neu patrwm y chwarae mae fe moyn amlygu. Y gol arall wedi bod yn uwch gyngor Cymru JD yn y funud gynta ar Barclaytham. Mae'r Saint wedi taro tair, Adrian Sislovic sydd wedi cael hon, ond maen nhw wedi taro nôl ar ôl colli'n Heicona. Dim amheuaeth am hynny. Sislovic. Dathliad Edwards yn dda fyd, oedd hwnna'n golygu lot iddo fe. O'n i wrth ochr honna, pam nath Aaron Edwards ddathlu, gath ei alw yn chwaraewr cyffredin gan cadeirydd perchenog y Seintiau Mike Harris pam nath ei adael. A nath ei atgoffa Mike Harris bod Mike Harris wedi alw fe'n chwaraewr cyffredin ar ôl hynny ar y gyfannau cymdeithasol. Ddim yn ddrwg am chwaraewr cyffredin wedodd Aaron Edwards. Byswn ni wedi hefyd ar ôl yr holl ymdrechion, byswn ni wedi gwneud i'r clwb, wel, oedd e wedi gwneud i'r clwb, oedd e'n chwaraewr arbennig iddyn nhw. O'n i poeni ar 11, nath cic o'n y ddathlu gymaint, o'n i'n mynd Aaron Edwards yn cael anaf. Ond oedd e'n iawn, nath e godi. Gwell fan hyn gan Met Caerdydd yn ar y gair, mae croesiad Morgan yn mynd tu ôl y gol. Ond mae bod yna braidd yn bwrpasol, sori Gwennan. Ie, hwnna'r patrwm chwarae hirach ni wedi gweld o ran llwyddo i cael passes yn olynol. A fel wedys i, yn pwrpasol iawn, mewn safle uchel ar y cae. So denu chwaraewyr Pen y Bont allan o'r safle on yn anffodus wedyn y pil mewn. Gyda gan Morgan fan'na jyst ddim yn digon dda. Met yn ystyried eilyddio. Diddorol, os bydda nhw, ac od bod nhw ddim wedi gwneud ar yr egwyl, os nag eisiau beth i digwydd yn y tair munud cyntaf. Ni wedi sylwi ar neb yn cael anaf, ond na fe, felly bod yna reswm tu ôl popeth, Black yn llithro. Harling. Black dyl yno, neb yn gallu gafel ar bethau. Ar un o bryd pawb yn disgyn. Met yn cymryd y gic yn gyflym. Emlyn Lewis. Oedd yna lawio dos bosib gan Georgievski fan yna? Oedd. Ie, oedd. Mor syml hynny. Ie. Ond dyma hi. Just cam ddeall y bwnt fi'n credu fan'na. Mae rai bod yn amlwg os dwi wedi gweld ar yr olwg gyntaf. Y gyd wedi i. Ond Met i colli yn y bala dros y penwthnos. Rhediad da cyn hynny. 1 mewn 6 yn wedi colli. Yn can sydyn mewn mater o ddyddiau. Mae yna dan fygythiad y golli eto. Elliot Evans yn ceisio newid hynny. Ond Pen y Bont ddim yn clirio'n wych, ond neb yno i fanteisio. O ran Met Caerdydd. Wood, hyfryd, Cain Owen. Yn edrych am Ben a Moon, ond cipolwg arall ar sgiliau gan Nathan Woods. Oedd e gyda Academia, Fulham pan mae'n ifanc, Wimbledon hefyd. Cyfnod gyda Casnewydd,
Ero Yndy Athletic, Gwndi o dath e. Llawn sgiliau chwaraewr yma. Ie, troed cyflym iawn, a just yn denu'r amddiffynwyr mewn, ddim yn siŵr beth mae'n mynd i wneud nesaf, so creu gwagle wedyn chwaraewr arall. Actually, fe oedd di roi'r pas trwyddo i y mwn am gol Pen y Bont. Mae fe'n nghanol popeth ac yn creu dipyn iddyn nhw. Hefyd, tackle gadarn. Ashley Evans mewn ar Rhydian Morgan. Ymddiheiriadau gyda llawsglwch i gyda iaith anweddus. Dim cefnogwyr yn amlygu hynny wrth gwrs. Sydd drwodd at Lang yn y gol. Dwylich yn lan yn unig tymor yma. Mewn 12 gêm, Will Fuller wedi dechrau cwpl ohonyn nhw. Ond dim ond 8 gêm dechreuodd e tymor diwetha. Ni'n gallu clywed fan'na, oedd Jones wedi dod yn byr am y bil. A oedd e just ddim, oedd Alex Lang just ddim yn fodlon roi'r bil iddo fan'na. Oedd e'n dod yn dwf yn chwarae'r can cael, eisiau cael arbil. Chi'n gallu clywed hyfforddwyr Met Caerdydd yn dweud, trust him, i roi'r bil iddo fe. Camgymeriad, Harling. A maen nhw'n gofyn mynd yn ôl. Maen nhw'n byw'n beryglus iawn yn y cefn, mae rhaid cyfadde am dîm. Dyn nhw'n edrych yn rhy aderus, a maen nhw'n dal i geisio pasio allan. Maen nhw ddim, mae chwaraewyr nhw yn y cefn ddim, ond wedyn mae chwaraewyr wedyn fel Matthew Jones, chwaraewyr fel hwnna, maen nhw'n digon o ddawel ar y bil a digon cyfforddus o dan bwysau a heb pwysau ar nhw hefyd. Ond ie, mae Woolridge a Blackhead wedi edrych yn shaky iawn gyda'r bil wrth droed nhw. Ac oherwydd natur y tymor gyda gemen cael ei gohirio. Warman yn gyflym dros ben a tackle yn hwyr gan Miles Davis. Yn ôl Bryn Malcolm Jones, ond mae'n gerdyn melyn i Miles Davis. Dwi ddim yn cytuno, ond oedd Warman yn mor gyflym. O'n i'n meddwl oedd wedi cael y bil yn gyntaf i fod yn onest, falle bod fi'n anghywir, ond anodd gweld, ond ie, mae Warman yn gyfna nath e fethu bil. Mae Warman yn gyflym. A mae cyflymder yw'r peth yn noddach i amddiffyn o delio gyda. Well gyda nhw cael chwaraewyr tal, mawr grif sy'n dod i traed anodd hawdd iawn i marcio na cael chwaraewyr trwyllodus gyflym sy'n redig mewn tu nôl. Emlyn Lewis yn disgwyl yn y canol. Morgan, Elliot Evans. Evans wrth gwrs i'w chymryd i. A Pen y Bont, wel, y chwiban yn mynd, fi oedd na gyfle wrth ymosod fan yna. A mae rai fi gyfadde, dwi yn syni bod Bryn Malcolm Jones ddim wedi gadlu'r chwarae lifo ryw ychydig. Cerdyn melyn i Cosby, yn gallu hynny wedi digwydd ar ôl y symudiad. Mae'n od weithiau pan mae'n digwydd, rhwystredig o bosib. Rhwystredig iawn i chwaraewyr fan'na, ond wedig i rhyw gyda'r safon o Kane Owen, mae wastad yn mynd i'n pigo lan pel, oedd e basically 2 yn erbyn 2 fan'na. Mae'n glanio wrth droed chwith Kane Owen, oedd Ben a Mwn ar garlam. Ni'n clywed bod Cynarfon wedi methu cic o'r smotyn ar goeden y parc, Roberts di arbed i Aberystwyth. So goli yn y gem eraill, rhaid bod dirwyddon cefn o bosib wedi taro yn y Flint. Alex Darlington sydd wedi chael bythol wyrdd. A na i ganfed gol yn uwch gyngor Cymru i Alex Darlington. Gynta'r Seintiau Newydd. Cymru gyda Ebus hefyd ambell i glwb, dechrau y Wrexham. Ar ei ddydd ac ar ei ore o Darlington, werth i weld. Dal i fynd. Eilyddio fan hyn, a Harry Owen sy'n dod i'r cae. A bydd hwn wrth i fodd yn dod i'r cae. Hefyd, Tom Price sy'n gadael, ond Harry Owen bydd allan am dros flwyddyn, anaf cruciate. Dechrau 2019 gath yr anaf. Ond dwi'n cofio fe'n sôn un o'r anafiadau yna, le mae fe'n symud bod wedi troi Ben Glyn dim lot yn bod yn sydyn. Ar ysbyty yn gweithio fe'n gyntaf, rhyw sprain bach, a wedyn mae pethau'n gweithygu. A fi oedd allan am dros flwyddyn. A mae'n braf gweld yn ôl. Dim dyma'i gêm gyntaf yn ôl, mae wedi chwarae cwpl o gemau fel eilydd. Ond unrhyw chwaraewr sydd wedi diodd anaf fel la, wrth i fodd i fod nôl ar y cae. Harry Owen yn gallu newid pethau i Met Caerdydd, bryd fe gael y bêl yn gyntaf. Achos mae Pen y Bont yn bygwth eto. Miles Davis.
Yn edrych am y bas, oedd hi'n bron gweithio. Oedd, ie, syniad gywir, jyst y mwyn ddim cweit yn digon gyflym i'w mateb, ond ie, gyda'r eilyddion yna, gyda Harry Owen yn dod ymlaen, ni'n gallu gweld bod Met Caerdydd nawr actually wedi mynd i 3. Wel, kind of fel 3, mae Elliot Evans wedi mynd mewn i'r cam rôl o'r centre attacking midfielder, ond fi siw fydd e hefyd yn gwythio ymlaen, fel ni'n gweld nawr, so bod e mewn 3 up top yn rhoi fwy o pwysau ar y pedwar am ddiffinol pen y bont. Dacl yn hwyr, mae'n y Gerdyn Melin eraill yn dod fan hyn. Matthew Harris yn cael hon, a'r Cerdian a'n cynyddu. Byddech chi'n synnu gol coch cyn diwedd y 90 munud i rywun. Wel, mae pethau wedi tanio bach fwy yn yr ail hanner. Ni'n clywed lot fwy ar yr ochr fan hyn. A'r tacos nerthol yn mynd mewn hanner yma. Wel, chydig yn well, lot gwell o ran Met. 10 munud i mynd yn yr ail hanner. Felly bod nhw'n creu. Ond maen nhw'n gweld mwy o'r bêl Harry Owen. Newydd o'r blaen fel eilydd. Owen, croesiad. Ddim yn wych yn y diwedd. Edrychwch ar pen y bont yn ceisio gwrth ymosod Woods yn erbyn Warman. Mae'n frwydr dda. A Warman sy'n ennill y frwydr yna. Mae fe'n gryf iawn yn ogystal â bod yn gyflym. Miles Davis. Dan bwysig gan Harry Owen, yn gallu gwylio honna yn gyfforddus. Fel ni'n gweud 10 munud i mynd, un i ddim i ben y bont. Tipyn mwy o Met yn yr ail hanner. Dim ymheuaeth am hynny. Cynarfon ar y ban o ddwy i ddim yn Aberystwyth. Mae wedi methu cic o'r smotyn. Mae'n 2 i ddim i'r seintiau yn y dre newydd. Ac un o'r un rhwng y Flint a Derwyddon Cefn. Iakubu sy'n clirio Ismail Iakubu. Warman, eto, Harling, troi'n hyfryd yng nghanol y cae a ceisio naddion am berffaith drwy'r amddiffyn. Met, ti gweld y bygythiad. Os yw Met yn dod nôl mewn i hon, maen nhw angen gweld Elliot Evans ar y bêl mwy. Cipolog bach fyna, Elliot Evans a Cosby at Woolridge. Nawr yr enwau amlwg profiadol. Mae angen yr hen bennau fel petai ar Met Caerdydd heno. Emlyn Lewis, un arall yn mentro, fel mae fe'n hoffi gwneud. Mynd yn rhy bell weithiau. Dim byd yn bod ar y rhediad yna, wel, ar y gair, mae'n colli bêl, ond gwestiwn y Met eto. Ie, fel wedys ti fan as, mae Met Caerdydd yn dod nôl mewn i'r gêm, mae angen Elliot Evans dod ar y bêl fwy, a reit ar hwnna, o'n i'n gallu gweld e'n dod yn dwfn mwyn pigo lan y bêl, jyst cael fwy o cyffreddiadau a trio denu fwy o chwaraewyr mewn, cael chwaraewyr arall mewn i sefyllfaoedd dda gyda'r bêl. Mae Met Caerdydd wedi bod fel tîm wahanol yn yr ail hanner, a nhw sy'n reoli'r tempo, nhw sy'n reoli'r meddiant ar hyn o bryd, a jyst heb creu nhw beth, pan nhw'n dod i'r trydydd olaf fan hyn, maen nhw'n redig allan o syniadau ar hyn o bryd. Wel, Owen, yr eilydd, pwrpasol, Elliot Evans yn gosod i ar fi'n gweud am y gol. Rhy uchel. Chi'n mysio rhoi gymaint o le hynny, Elliot Evans? O, yn sicr ddim i rhywun o'r safon fe. Ti'n gallu gweld yn union beth mae'n moyn wneud. Mae'n crymania mewn i'r top cornel bellach, ond mae just yn pwyso nôl bach gormod fan hyn. Mae'n just plygu drosodd, pen dros y bêl. Ie, ti'n gallu gweld, mae'n just yn trio crymania mewn i'r cornel bellach yna. Bennaeth hyfforddi a chymuned gyda Academy Met Caerdydd. Ar hyn o bryd hefyd, gymaint i digwydd ar y campws na yng Nghyncoed. Academy yn brysur dros ben fel gyda'r holl glybiau uwch yng Cymru, un o datblygiadau gwych o ran y gyngred yma. Os mae, na i fod yn ofalus, os mae Emlyn Lewis yw Kaiser Cyncoed a Elliot Evans yw Caca Cyncoed, sgwni. Rhywun arall sydd wedi gwneud yn ynghlysdi, mae'n rhaid fi gyfadde. Mae'n linell dda, na i ddim dwyni. Mae'n edrych eitha tebyg, mae'n chwarae eitha tebyg, ar lefel arall, wrth gwrs. Weithiau, mae fe'n ysgeiddio, mae'n edrych bach, fel oedd Robin van Persie yn arfer a'i freichi allan yn balansio weithiau. Mae rhyw debygol, weithiau mae breichi Elliot Evans yn atgoffa fi o Robin van Persie, ond mae'n just fi hwnna. Na, fi kind of gweld beth ti'n sôn am. Ish! Ie, just coes chwith ddim cweit cystal gyda fe. Na, i fod yn deg, i fod yn deg. Os dim lot yn y gêm gyda coes chwith debyg i fe. Rydyn Morgan, Rory Dlap, os ni'n cymaru pobl ar tafliad hir, ond sy'n tywel gyda Rydyn Morgan.
Will Vokes fyd, dydw yma, wrth gwrs. Ffyn y tafiad y fe. Ni gael Gareth Bale yn taflu i Bale mewn i Cymru. Fi'n clywed yn English, mae'r Llian di mynd yng nghyfnod Covid yn ôl y sôn. Ambell i gêm mi fydden nhw'n na. O, reit, oce. O'n i ddim yn gwybod beth oedd Llian, fan o'n i'n meddwl, gael Tywel. posh ond na, ie, Ie, na, fi'n gwybod. gwybod. Chi'n gwybod pan mae rhywun yn gweithio fi a fi'n ailadrodd efo parot, sy'n defnyddio geiriau, dwi ddim yn defnyddio fel arfer. Tywel. A fi, Dyna Tywel, ni ie. di gweud. Rhaid bod Mae'n yna'n gêm gael beryglis. gogleddol. Mae'n gêm beryglis ailadrodd unrhyw beth chi'n clywed yn eich list. Os chi wedi gweld y ffilm Anchorman ar Ron Burgundy. Ta beth, nôl at y gêm, hanner awr i fynd, un i ddim i ben y bont. A maen nhw'n heiddi bod ar y blaen, ond mae Met wedi codi gêm yn Ond, yr ail hanner. sicr, maen nhw wedi bod fel tîm wahanol ers dechrau'r ail hanner yma. Just fwy o tempo i gêm nhw. Maen nhw well o fewn meddiant yn wedig yn y canol cae. Maen nhw wedi cael fwy o feddiant. A maen nhw dechrau creu fwy o gyfleoedd nawr hefyd. Fel wel ni gyda'r cyfle yna. Just tu allan i'r Cosby i Elliot Evans. Martin Giles allan fyna yn cael gair gyda Kane Owen. A Kane Owen sy'n mynd i gymryd y gic hanner awr i fynd. Iacubu yn y canol. Met sy'n clyrio. Yn cael tipyn mwy o feddiant. Ni'n fwy cyfarwydd y gol Met yn chwarae fel hyn, ond ddim yn gallu bygwth y gol am beniad. Maen nhw'n glir am hwn i ben y bont os na gyfle am ail. Dal i fynd. Siomedig yn y pen draw. O ti'n gallu gweld hwnna'n digwydd o ran oedd Trzeski fyna yn mynd am y peniad. Ti ddim yn disgwyl i fe ennill y peniad yna achos maint e. Ond drych ar y mwn, jyst yn synhwyro, yn gwybod i gamblo yn y rôl. Ti'n gweld gymaint o chwaraewyr dyddiau yma ddim yn neud hynna? Chwaraewyr ymwysodol. Mae gymaint o lle mewn ti'n ôl. Mae Black wedi cael ei denu mewn pan dylse fe wedi ymddiried yn Woolwich. A wedyn, i fod yn dig, fi'n credu Emlyn Lewis oedd e, y pwysau nath e roi ar y mwn yn digon i roi e off. Just off y llinell, dim digon o cydbwysedd, a dylse fe rili wedi mynd nôl ar draws y gol. Siŵr taw Emlyn Lewis yn dod nôl, ie, just y pwysau fyna, cyffyrddiad. Mae yna gyffyrddiad pwysig mewn na, nag oes ar yr ail olwg. A dyle fe wedyn di mynd ar draws y gol yn lle ar y postyn agosach, ond hawdd i gweud o fan hyn, pan chi mas fyna'r cae, mae'n lot yn anoddach. Wel, gêm mor hawdd o'r pwynt o webi. Kane Owen. Lang yn dyrnu. Gwaith amddiffynol i wneud. Pen y bont yn dal i bwyso. A Warman at Woolridge. Harling yn codi. Cosby. Braidd yn wyllt. Elliot Evans yn annog i gyd chwaraewyr i wthio i fyny. Teg at yr hanner ffordd. Harry Owen eto. Cadarn gan Miles Davis. Ond dwi'n mynd glanio o ran pen y bont erbyn hyn. Mae'n mor... Mae'n syndod mor aml chi'n gweld hyn mewn gêm Bale George. Pethau bach yn sydyn yn dylanwadu ar y gêm. Ac yn cysylltoli, mae'r gêm di newid yn llwyr. Ie, just shift. Ti'n mewn... fel momentum mewn ffordd, yr un peth. Dwi'n ceisio osgoi defnyddio'r gair gymaint, ond does dim gair gwell na momentum weithiau i ddisgrifio beth sy'n digwydd mewn gêm, mewn tymor, na beth sy'n bwysig. O, mae'n peth mor bwysig, a mae'n digwydd mewn pob camp. Ni'n clywed yn aml iawn, yn rygbi hefyd yn ni, a mae falle un digwyddiad yn gallu newid y momentum yna. Codi hyder y tîm arall, rhoi tîm arall wedyn o dan bwysau. Fel sy'n pen y bont i deffro Wood eto, Kane Owen. Cyfle i glyrio, Jones sy'n gwneud hynny, Matthew Jones. Evans eto, Evans di ychwanegu, tipyn i amddiffyn pen y bont ers ymuno yn yr haf. Fel o'n i'n gweud o Ferthyr. Hyfryd o Miles Davis, edrych am Georgievski. Mi oedd yna gymorth, Harling nawr, ar yr asgell. Harling Bobman. Croesiad yn siomedig. Nôl y dawi. Ni sôn am Ashley Evans. Oedd yn gapten gyda Merthyr. A Merthyr wrth gwrs ddim wedi bod yn chwarae, felly fe'n symud yma. Iacubu hefyd wedi dod o Ferthyr ar ddim chwarae i Ferthyr, nath ymuno. Ar ôl bod yn chwarae i glybio o gwmpas Llundain. Cyfnod Covid fel ni'n dweud.
Iacwb yn dod yn syth i ben y bont. Mae Ian Trailer ar y faint a ddim lan yn ebyn Cynarfon a sgorio fe hefyd i symud o Ferthyr. Tipyn o golled i Ferthyr, wrth gwrs. Ond mae'n braf gweld y chwaraewyr yma yn cael cyfle yn uwch gyngred Cymru. Rhaid cyfaddau hynny ar hyn o bryd. Y pen y bont ar y blaen yn cipio triffwynt fydd yn codi nhw uwch ben y bari. Y pedwerydd safle yn uwch gyngred Cymru. A mae'r rhediad diweddar nhw yn eich 5 allan o 8. Wel, maen nhw'n heiddi hynny. A mae'n anodd sgorio yn erbyn nhw. Maen nhw wedi ildio 19. Ond beth sy'n taro chi, 14 o'r goliau na wedi cael ildio yn erbyn y 3 clwb ucha. Bala, Ceicona a Seintiau Newydd. Dim ond 4 gol maen nhw wedi ildio yn erbyn y clybiau cwmpas nhw. Emlyn Lewis at Warman. Mae Lewis di parhau derediad sy'n golygu bod yna fwlch rwle. A mae pen y bont yn gallu manteisio ar hynny. Fel mae'r canlyniadau ar hyn o bryd, ni'n clywed byddai'r tabl yn ddifyr tua'r gwaelod, gyda'r 4 gwaelod i gyd ar 10 o bwyntiau. Harling. Oedd Amwn yn gwybod bod e'n cam sefyll. Woolridge wedi anafu, a mewn ar y dacl ar Harling. Fe sydd allan o'i weitha, mae Bryn Markham yn stopio hyn achos mae Woolridge mewn poen. Oedd hwnna'n edrych fel tacl nerthol iawn. Just gyffyrddiad drwm gan Harling. Ie, wedi gadael troed e mewn fan'na. Mae hwnna'n un boenus iawn i fod yn onest, mae Harling yn ffodus iawn i ddim gweld carden fan'na. Chi'n gweld i eto, ar y pryd, ych chi'n meddwl bod ysbryd Woolridge wedi mynd bach yn wyllt. Mae'n edrych yn boenus. Oedd y cyn chwaraewyr ddim yn hoffi gweld hwnna. No, ond mae yn un anodd achos fi'n credu mae pobl yn gweld y slow-mo fel hwnna yn meddwl bod e'n pwrpasol. Ond mewn sefyllfa'r gym, chwarter eiliad llain o hynna, ti'n mynd am y bil, mae wedi mynd o flaen chi cyn i chi meddwl, mae troi ti wedyn yn mynd union ble ti'n meddwl mae'r bil yn mynd. Ni'n gweld ar y sgrin, wrth i fi, dorri ar draws Gwenan. Gemau byw sy'n dod. San Steffan, beth chi'n neud gwrdd San Steffan? Fancy trip dyn ni ar sgorio Gwenan? Ges i cynnig gwaith ac fi methu. Pa'i gweud na? Radio Cymru. Pa'i gweud na? Os chi'n gwrando neu gwylio Radio Cymru ymddiheriadau. Ti'n brysur. Lot o gemau byw i ddod o ran sgorio. Gan gynnwys 2 penwythnos yma. A byddwn ni'n gwylio y Flint. Ni'n clywed hefyd uwch gyngred Lloegr. Mae Wolves di ennill yn erbyn Chelsea yn gynharach. Mae hefyd Man City yn erbyn West Brom yn 1-1. Gundogan yn rhoi Man City ar y bran. Ond gol i rwyd i hun gan Dias. Newid pethau. Woolridge nôl ar y cae. Braf gweld hynny. Miles Davis. Oedd y bas tu ôl, Wood wedi dal yn dipyn o bas gan Miles Davis, ond yma wel gan Wood chwaith. Mae'n chwaraewyr technegol da iawn yn un ben y bont fan hyn. Oes, a maen nhw'n gweld pethau, falle jyst hanner eiliad yna cyn, so fel y pil mewn gan Wood fan'na. Gallu gweld y gwagle i Josecki redig mewn ni, ond oedd e jyst ddim ar yr un trywydd o fe. Hanner ffordd drwy'r ail hanner. Mae'n parhau'n gol i ddim. A mae'n gystadleuol tu hwnt. O'n i'n gweud hynny gymaint yn yr hanner cyntaf. Mae Met wedi dod nôl mewn iddi. Harry Owen, eilydd, wedi bod yn brysur. Tacl gadarn, gampus gan Harling. Georgievski yno hefyd. Ni'n gweld Harling ar ei ore. Ni'n gweld y dacl hwyr na'n gynharach ar Woolridge. Ddim yn wych o ran Woolridge, ond mae fe mor gystadleuol Harling. Mae fe bobman, mae fe'n nghanol y cae yn taclo. Mae wedi sgorio gol, ni'n gweld ar yr asgell hefyd. Mae tipyn o ddylanwad ar y tîm yma. Ydy, a mae'n neud y gwaith galed hefyd. So mae ddim yn jyst un o'r chwaraewyr yna fel Paul Pogba sydd falle jyst moyn ymosod yn neud y gwaith deiniadol. Mae fe'n fodlon rhoi shift mewn i'r tîm, dod nôl mewn siap i amddiffyn, rhoi tackles gryf mewn, ennill peniadau hefyd. Ond mae'n bwysig, so mae'n neud lot i cymeriad tîm. Chris Griffiths yn arwen y tactegau. Mae'n opsiynau ar y faint yn y dyddiau yma hefyd. Sam Snaith lawr nawr ni Ian Trailer yn dod y cae ar y penwythnos yn taro. Chris Griffiths i hun os oes angen. Yn cael bod yn gyndyn i daflu un ymlaen dyddiau yma. Iacwb ar peniad.
Ar ôl hon, Pen y Bont yn mynd i'r Seintiau Newydd ar y penwythnos rwy'n 2 gêm yn erbyn y Bari dros gyfnod y gwyliau iddyn nhw. Mae Met Caerdydd yng nghanol 6 gêm oddi cartre, rhediad o 6 gêm oddi cartre. O Woman, drychwch ar y rhediad yma, gwych. Os na rhywbeth ar ddiwedd y symudiad, a dyna'r broblem o ran Met Caerdydd. Cyrraedd y safle, 2 yn disgwyl yn y canol, ond dim byd yn digwydd a nawr. Mae Pen y Bont yn gwrthymosod, a Moon yn lond llaw heibio i Black Emlyn Lewis. Rhaid aros am y cymorth, fe ddath y cymorth. Dal yno i Georgievski. Pen y Bont wedi arafu pethau, sicrhau bod y cymorth yn cyrraedd. Tîm Rhys Griffiths ar ei gêm. Mael Davies, croesiad yn siomedig. Cosby sy'n clirio. Wy'n dod nôl i Ben y Bont. Diddorol fyna, pan oedd y pêl ti sio, Moon wedi gwneud gymaint o waith dda wrth i nhw gwrthymosod fyna. A fel mae'r pêl wedi mynd allan i'r ochr, oedd ti gallu clywed Rhys Griffiths yn gweiddi. Come on Ben, i cael nôl mewn i'r safle. Fe, yn amlwg, gyda'r holl profiad a record golio fe yn gwybod, mae angen i prif sgor a prif centre forward, mynd mewn i'r bocs wedyn, creu fwy o trafferth yna, oedd e jyst yn trio cael anadl yn nôl wrth ochr y Cosby. A mae hwn wedi dod o STM Sports yn yr haf. A dyma'r fflach gan Woman yn gynharach. A dyma beth mae cyflymder yn gallu gwneud. Pan ti'n twyll llodrus, ti'n gyflym, a ti'n direct fel hynna, ti'n moyn cymryd problem. Mae amddiffynwyr yn ofni bach, ond problem fe, mae wedi gwneud cwbl o rediadau dda iawn yn y gêm yma, ond wedyn y pêl ola. Jyst ddim yn edrych lan, jyst yn digon o composure, wedi gweud y gair yna cwbl o weithio nawr, jyst i arafu lawr a pigo'r opsiwn gywir. Tackle dda ar Harry Owen. Harris yn sicrhau honna. Dyrwyddon Cefn wedi mynd ar y blaen yn y Flint. A Flint ar y blaen gêm gyntaf Neil Gibson wrth y lliw. Yn ôl yn uwch gyngred Cymru, Iwan Cartwright sydd wedi cael ei. Ac yn ara bach, mae tymor y Flint, Derwyddon mae'n ddrwg dy fi, yn gwella. Fe'n allan o'r penwythnos. Yn erbyn Hwlffordd, ail fuddugoliaeth y tymor. Os yna fuddugoliaeth arall yn dod. A mae'r tymor yn gallu newid mewn mater o dridiau. 4 diwrnod ar hyn o bryd. 2 fuddugoliaeth, drwch ar Cynarfon, colli'r 6 gol i ddim fan hyn. Mae'n edrych o bod nhw'n ennill 3 gêm yn olynol mewn mater o wythnos, achos maen nhw ar y blaen yn Aberystwyth o 2 gol i ddim. Mae Cynarfon, wrth i ni edrych ar y tabl fel mae pethau ar hyn o bryd, Cynarfon yn codi'r 6 safle heno, os yw pethau'n aros fan hyn. Ond ni'n cael Mol Hwrffordd cwpl wythnos yn ôl, maen nhw'n disgyn allan o'r hanner ucha, wedi disgyn allan o'r hanner ucha. Be sy'n ddifur, fel mae'r tabl yn sefyll ar hyn o bryd, gyda Derwyddon yn ennill, yn nhw allan ohoni, pethefnos nôl. Maen nhw'n mynd i'r 9fed safle. A mae'r Flint yn cwrdd ag Aberystwyth. Di Sadwn yn fyw ar sgorio. Mae'r Flint ar y gwylod. Aberystwyth un o'r gwylod. Mae wedi dewis gêm dda. A mae'r rhesymau anghywir i'r ddau tîm. A beth sy'n syndod am y gyngred yma, a beth sy'n mor gyffroes am y gyngred yma, yw bod y Derwyddon, os na nhw ddal mlaen, o fewn 4 pwynt i Met Caerdydd, wedi chwarae gêm y llai. A ni wedi bod yn diastyru nhw'r wythnosau, yn gweud bod nhw'n mynd i ddesgyn. O, fi wedi, so gwrdd pawb arall. Yn ddiheriadau mawr y Derwyddon. A ni'n dachrau'r noson yn sôn falle fod Met yn gallu cyrraedd ar hanner ucha, tas yn ennill hon. Bydde hynny'n bosib. Ac Aberystwyth yn y safle yna. Yw hon yn glanio'n garedig sgwni Iacubu, Harry Owen, oedd Iacubu angen bod yn ofalus, a mi oedd e, dwi'n clywed rwy'n yn bloeddio briliant rhywle, felly mae rwy'n o'r tîm y ffordd i'n hapus da'r gwaith amddiffynol yna. Ie, jyst chwarae da. Chwarae profiadol fyna i gwybod. So oedd e'n cael ei cael lawr, ond digon o gyflymder ar y peniad i fynd nôl i Ashley Morris. Tackle gadarn arall, a Woolridge sy'n dioddau Harris. Mae fe'n mynd i bod yn sofori. Mae fe wedi cael cwpl o tackles o'i draed a'i gefn nerthiol yn erbyn e heno. Hyfryd gan Elliot Evans, a mae fe'n derbyn y bêl yn ôl hefyd. Wedi creu ychydig o lew hun, ond siom unwaith eto i'r Met. Mae'n eilyddio lawr fan hyn. Sam Snaith sy'n paratoi i ddod i'r cae. Un arall sydd wedi chwarae y Met, Mael Davies wedi hefyd. A Ben a Moon sy'n gadael. O'n i'n synhwyr hwnna, dim ond achos
mae'n edrych yn flynedig, mae'n gwneud lot o rediadau mewn tu nôl. Redig y Chanelli yn dda iawn a roi amddiffyn Met Caerdydd dan lot o bwysau, a fel wedi si gyda'r cyfle yna pan oedd Rhys Griffiths wedi... Oedd e, ti'n gallu gweld y rwystredigaeth mewn llaisau a gwyneb e. Just diffyg egni i ddod nôl mewn i'r Cosby a os chi moyn ennill y gêm a cael gol arall i sicrhau yna, mae angen ymwysodol e mewn y Cosby. Faint bydd e'n dysgu yn ei dymor cyntaf yn uwch Gyngred Cymru. Wedi bod yn wych i STM Sports o draws y blynyddoedd yn y cyngreiriau is. Ond, os na gamgymeriad, wel, mae wedi glanio'n garedig i Alex Lang. Black ar peniad. Mae wedi dod drwyddi, cwarter awr i fynd, o'n i'n ôl i drafod Ben y Mwn yn y man, achos o'n i'n mynd o un pen y cael llall ar adegau. Ac eto Morris ar camgymeriad, Elliot Evans yn ceisio manteisio, Iacubu yn ei wylio. Y cyrff yn ôl na i Ben y Bont yn Harry Owen. Pwy sydd yn cyrraedd yn y canol. Crysau, glas a gwyn sy'n clirio. Ac yr holl ganmol o Ben y Bont yn yr hanner cyntaf. Gall hon fynd unrhyw ffordd nawr gyda chwarter awr i fynd, Gwenan. Ie, maen nhw'n edrych bach yn nerfi nawr ac nhw'n just rhoi methiant i ffwrdd yn weddol hawdd. Os oedd Elliot Evans yn fwy cyfforddus oedd ei coes chwith fan'na, gyda fe wedi cymryd yna, oedd gyda fe open goal, ond moyn troi nôl ar ei goes gryfach ei goes dde. Morgan, mor beryglus ar tafliadau, Black sy'n codi, Halling sy'n clirio. Pawb yn hanner Pen y Bont o'r cae, dyna gymaint mae'r gêm wedi newid. Morris yn dod allan, Emlyn Lewis. Oedd e'n gwybod bod y chwiban yn mynd i fynd fyna, dos bosib, oedd Morris yn gwybod hynny hefyd. Ie, mae Morris wedi gwneud yn dda, actually. Yn dod allan yn aml iawn, yn dewr iawn gyda'r sefyllfad fel hynna. Mae mor brofiadol i fod yn deg. Yn 36 oed erbyn hyn. Cyrraedd o'r bala, pan mae wedi ildio 19 gol, fel ni'n sôn, rhan fwyaf o'r hyn wedi dod yn erbyn y clybiau y tri ucha. Mae 9 wedi dod yn erbyn y bala i gyn glwb, felly bydd yn hapus o hynny. Ond maen nhw wedi ychwanegu profiad mewn safleoedd pwysig. Morris yn y gol, ni'n sôn am Ismail Iacubu hefyd, oedd Gwenan o'ch chi'n sôn am ei brofiad e. Wel, oedd e gyda Barnett am gyfnod, Casnewydd oedd y chwarae yn y rownd derfynol yn erbyn Wrexham pan oedd Casnewydd sicrhau dyrchafiad yn ôl i'r gyngred Bêl-drod. So, mae yna brofiad fan yna. Ie, mae cael y profiad yna, just y profiad yma fe wedi cael, yn mynd i helpu wedyn chwaraewyr o gwmpas e. So ni'n gweld gyda Daniel Jeffries, just y ffordd fydd e'n siarad e trwy'r gêm, sicrhau bod y gapiau rhwngthyn nhw ddim yn mawr iawn. Bydd hwnna'n hybu pawb wedyn. Ashley Evans hefyd wedi dod o ferthyr, mae fe'n i 30, mae fe wedi bod o gwmpas. Gyda, wy'n cofio'n iawn, gyda Llanelli hefyd. Un o gwynebau na'n chi fynd, wrth gwrs, gyda Rhys Griffiths. Wel, Ashley Morris gyda, os wedi dod i hynny, yn Llanelli gyda Rhys Griffiths. Dwi'n eisiau hynny swnio'n greulon, mae wedi bod o gwmpas o bloc, a mae hwnna mewn ffordd garedig. Mae yna eilyddio unwaith eto. A mae wedi gadlwch ar y cain, nes i'n gweld y rhif o'r chwaraewr yn gadael. Mae'n rhaid cyfaddau. Joe Evans sydd wedi gadael, a Chubb sy'n mynd i'n le, Matt Chubb. Canol y cae fel arfer yn cymryd safleoedd amddiffynol weithiau. Rhywbeth ymwysodol sydd angen heno. A dwi'n mynd edrych... Fel bod e'n mynd reit ar y asgell dref yna, dydy? Ond... Maen nhw'n taflu popeth at hwn nawr. Chi'n edrych ar ei safleoedd arferol, canol cae, ond dyma ni. Felly bod e'n suddenly... Suddenly? Dwi wedi troi mewn i sylwebyd Saesneg. Troi mewn i fi. Dwi'n siarad Wenglish. Dwi'n siarad Wenglish yn aml, ond... Od iawn. Warman. Eto, sgiliau hyfryd. A nawr mae gyda Elliot Evans. Ac eto, does dim byd yn digwydd ar y diwedd. Dyna'r rhwystredigaeth fan hyn. Rhydian Morgan oedd yn cyrraedd. Cipolwg eto, o Bisgon Warman i'w gynnig. Mae sgiliau arbennig gyda fe, nag oes. Ond peth oedd yn dda fan'na, oedd wedi pigo allan a pas gywir. Na beth sy'n colled o gemau yn amlwg angen ychwanegu goliau. Ac eto, Warman. Yn lledu pethau eilydd Chubb. O fi darodd hi, Emlyn Lewis. Mae ddim yn glanio'n garedig. Chubb ddim yn gallu agor y clo. Oedd rhaid ni daflu hwnna mewn. Nick Parry ddim yn anwybyddu y cyfle eiraidd yna i daflu'r pyn i mewn. Gyda llaw Lewis Halling yna, ond dechrau
200 gêm yn y gyngrair, a fe sydd wedi sgorio'r unig gol ar hyn o bryd. Mae fe ar lawr ar hyn o bryd hefyd. Mae'r Bryn Malcolm Jones yn stopio pethau. Oedd hi'n drosedd gan Harling, bod fe sydd ar llawr. Unig beth chi'n meddwl falle pam wedi arafu ddi. Na, oedd edrych fel oedd Bryn Malcolm Jones yn gwneud y fath o hand signal ar gyfer rolling ball. So falle oedd wedi rhoi y free kick fyna a wedyn... Neu'n poeni am Harling, o gen i weld byddaw. Cic rydd yn credu yw i, i Met. Dyma beth sydd wedi bod yn digwydd heno, dyma beth sydd yn digwydd heno. Rhain i gyd yn dechrau ar un pryd a hon sy'n gyffroes. Cynarfon ar y blaen, o 2 gol i ddim, pethau mynd yn wych. I'r cofis, Jack Kenny, Darren Thomas sydd wedi cael nhw, Seintian taro tair ar ôl colli yn erbyn Cey Conna. Adrian Sizzler wedi cael un o'r reini, ac oedd Flint ar y blaen yn erbyn Derwyddon, yng ngêm gyntaf Neil Gibson. Yn ôl fel rheolwr, mae Derwyddon wedi taro nôl, gemau i ddod Cynarfon Drenewydd. Nos Wener, a'r Flint yn erbyn Aberystwyth. Ar hyn o bryd, dyna'r 2 waelod sy'n digwydd. Gyda llawer Wrexham yn colli o 2 gol i ddim yn Weymouth, maen nhw wedi taro nôl yn gyfartal, 2 gol yr un. Dwi'n synnu bod nhw wedi mynd ar ei holi o 2 gol i ddim yn Weymouth. Weymouth wedi colli 4 yn olynol, 1 safle o'r gwaelod. Ond Wrexham wedi colli'r 2 gêm ddiwetha. Felly bod angen achubiaeth o Hollywood. Oedd pethau mynd yn wych ar ôl y cyhoeddiad yna, ond i fod ar ei holi o 2 gol i ddim yn Weymouth, o'n i'n gwrando ar Wayne Phillips ar Radio Cymru bore yma. Mae hwn yn bryderus, gweld Lewis Harling yn dod o'r cae. Nes yn sôn oedd Wayne Phillips ar Radio Cymru bore yma'n sôn am obeithio'n Wrexham. Mae hefyd yn sôn bod hi'n benblwydd arbennig. Felly penblwydd hapus i Wayne Phillips yn hanner cant heddi. Ond mae hyn ddim yn edrych yn wych. Gwennan i Lewis Harling nag i Ben y Bont. Na, mae ddim yn gwbl. Nhw wedi gyda gemau sydd dod lan cyn hir. Chi'n gobeithio bod edrych yn knock. Cic rydd fan hyn. Bryn Malcolm Jones i Wood. Joio rhoi cartau melyn nag e? Mwynhau. Na ddim wneud jokes am gerdiau. Hwna mwy amlwg na'r chub, mae rai gyfadde. Ond Wood yn cael cerdyn melyn. Un arall. No. Trydydd cerdyn melyn o ran Pen y Bont. 2 i Met hefyd. 5, dim gymaint hynny, mae'n teimlo'n fwy. Fi'n mynd o'r eistedd gyda'r fath o rai fel yna, achos fi yn deall bod y bwt yn uchel. Os di edrych ar Wood, mae fe'n edrych ar y bil trwy gydol yr holl amser. Mae'r bil yn awyr. Mae ddim yn edrych unwaith ar chwaraewyr Met Caerdydd. O dyma'r eilydd, Harling yn gadael. Dalton sy'n dod i'r cae Oli Dalton. Oedd wedi chwarae pob gêm tymor yma cyn gêm Cynarfon. Felly mae wedi creu argraff. Wedi bod mewn sawl tymor. Wedi sgorio tymor yma. Tipyn yn gol yn erbyn Hwlffordd. Ond gwylio mae fe'n syth achos mae hon mewn man peryglus. Achos mae hwn yn gallu taro nhw. Elliot Evans. A dyma'r achubiaeth i Met Caerdydd. Wel, beth yn y byd oedd honna. Oedd e'n amlwg ddim clywed fi'n sôn amdano fe. Sgwn i sydd yn disgwyl yn wal neidio felly. Ni'n gweld hynny'n digwydd. Mae'n ras fan hyn. Mae Lang wedi gweld y bygythiad. Gwaith gwych gan y golgeidwad. Safle cychwynnol fel mae Malcolm Allen yn hoffi dweud. Ie, safle dda. Just eto'n sy'n hwyro pas me. Oedd y pas trwyddo just gyda gormod o gyflymder. Wedi cael arwynefydd fel hwn. Dim angen dilyn trwyddo gymaint ar y pas, ond yn mynd nôl i'r cic rydd. Cic rydd siomedig iawn i chwarae'r o'r safon Elliot Evans fyna. Fi'n sôn am Wrexham, Casnewydd i gorffen yn gyfartal yn Salford, 1-1. O Black a Emlyn Lewis, o dim dryswch, jyst ansicrwydd yn y cefn. Wythnos anodd i Casnewydd, gollen o'n Leyton Orient, goffen mynd i Salford heno hefyd. Pwynt o'r 2 gêm yna i'r tîm sydd ar y brig. Pethau hyn yn digwydd ar draws tymor, pethau wedi mynd mor dda i dîm Mike Flynn. Ond gen i weld sut fyddan nhw'n ymateb. Mae yna ambell i blip yn siŵr o ddod o Iacobo yn gyn chwaraewr gyda Casnewydd wrth gwrs. Dal i fod ar y brig, ond 2 bwynt i'r bwlch ar hyn o bryd rhwng nhw a Carl Llewelydd. Elliot Evans, digon yn ôl i Ben y Bont. Ni'n ni weld yr ochr amddiffynol o'i gêm nhw nawr. Ni wedi gweld y cyffro ymosodol, ond gyda chydig dros 6 munud i fynd, mater o peidiwch nid ddim byd dwl, mae yna driffwynt mawr fan hyn os allwch chi gyrraedd y chwiban ola yna.
Ie, jyst pas y sgeilus eto gan Elter. A dim esgusodion oherwydd maen nhw'n ymarfer ac yn chwarae ar y fath o arwynebedd yma yn gyson. Rhan fwyaf o glybiau nawr, i fod yn deg. Prin iawn yw'r ceia gwair. Bys ni'n cysau person, jyst o ran, yn amlwg y penglin, ond jyst... O, ti'n gallu gwneud slide tackle gywir a... Mae jyst ddim yn bwnsio o'r un fath. Ond wedyn o ran... Dwi'n meddwl bod yn bwysig gywir. Na, mae'n bwysig rych er. Dwi'n mynd i fod o blaid y ceia. Rhaid fi fod yn ochr arall i geiniog nawr. Fi'n mynd i eistedd ar ffens achos mae yna ochrau wael, ond wedyn yn amlwg gyda'r tywydd gwael, gyda'r gymaint o lawn i cael fan hyn. Mae fe'n sicrhau bod y gemau'n parhau. Newyddion mawr, Gwennan Harris yn eistedd ar y ffens. Hynny ddim yn digwydd yn aml. Wel, unwaith am 2012, ni bron ar diwedd, so pam ddim. Mae Pen y Bont yn cael cic rydd. Fydden nhw'n hapus gyda hyn. Cyfle yn hwyr i sicrhau'r fuddugoliaeth. Mae yna 5 munud mawr fan hyn. Sgwyn yn driftpwynt mawr i Ben y Bont. Felly nhw'n fod yn bedwerydd heno. Mae'n brwydro i aros yn y gyngred tymor diwetha. Nawr maen nhw'n brwydro am Ewrop. A'r gemau yna yn dod lan dros dolyg yn erbyn Bari, maen nhw'n mynd i bod yn rai really dda. Siŵr gemau agos achos darbu lleol hefyd, ond gemau cyffroes iawn. Met yn bygwth eto. Harry Owen, maen nhw'n cyrraedd ar y postyn pella. Ashley Morris yn gweld y bygythiad. Mae fe wedi edrych yn gadarn iawn ag fi'n credu mae wedi cadw 4 llechen lan tymor yma. A yn agos iawn i estyn y records yna. Mae just... Mae'n darllen y gêm yn dda, ond mae'n hapus iawn i ddod allan am y croesiadau neu peli trwyddo. Ond mae'n rhoi hyder, mae'n rhoi ffydd yn yr amddiffynwyr. A trwy gydol y tîm, fod yn onest. Ei ryddio eto. Bradley Woolridge sy'n gadael y cae. Cosby fydd y capten yn sgil hynny. Craig Davies sy'n dod i'r cae. Fi'n tro cofio'r gan beth oedd yn neud yn nos fawr. Dim chwarae ym Mhen y Bont. Di hwnna ddim yn geiriau gan Craig Davies. Byddwn ni'n mytybio. 20 oed i'r gŵr yma. Wedi bod gyda Academy Caerdydd a cyfnod gyda Abertawe. Bellach yn astudio yn y brifysgol Cain Owen eto yn croesi, oedd honna bron glanion berffaith yn y gol i Sam Snaith. Yr eilydd, ddim yn siŵr faint oedd yn gwybod amdani, nath e peth cywir. Sgri arbennig gan Cain Owen fan'na, jyst yn chwarae gyda amddiffynwyr. A wedyn na Snaith mor dda, achos dath hwnna mor hwyr, oedd roedd fe'n mateb, oedd e'n barod ar blaen y troi. Trio troi i ffen i cyfeirio mewn i'r posib, oedd e'n anlwcus iawn fan'na. Trailer, un arall o'r criw sydd o'r Ferthyr at Sam Snaith. Yna byn i gyn-glob hefyd, oedd wedi mwynhau honna. Ie, nath e ymateb yn go gyflym fan'na, fes chi wedi disgwyl lot o chwaraewyr ddim yn barod am y peli ddod drwyddo iddo fe. Cosby, i Met, Elliot Evans, os yna gyfle arall i Elliot Evans. Wel, mae wedi cael cyfleoedd, dim un yn glir, ond i'r chwaraewr y safon yma, falle fyddwch chi disgwyl efo wneud yn well. O, bendant disgwyl efo fe wneud yn well fan'na, mae jyst ddim yn cael y cyffyrddiad, bys o fe moyn fan hyn, mae jyst yn tynnu ar draws y bil. I fod yn deg, mae lot o chwaraewyr Pen y Bont o flaenau fan'na yn barod i taflu corff nhw. Gweld dau yn dod allan yn cael ei lawr yn gyflym, ond chwaraewr o'r safon, fe ydych chi'n disgwyl fe cael cysylltiad well gyda'r bil. Ond bendant bwrw y targed o leia fan'na. Pan fydd Christian Edwards yn edrych yn ôl, fel mae fe'n gwneud, allai sicrhau chi, fydd yn gweld bod ei dîm wedi cael cyfleoedd. Cystal mae Pen y Bont wedi chwarae. Allai'r Met fod wedi cipio rhywbeth o hon. Mae dal amser i wneud hynny. Y gol, y gêm ddiwetha rhwng y ddau dîm. Gorffen gol i ddim i Ben y Bont. A edrych o falle fydd hon yn gorffen o gol i ddim hefyd. Bydden nhw'n heiddi'r fuddugoliaeth? Mae'n dwi'n gêm o ddau hanner, ond maen nhw wedi creu cyfleoedd fan ni'n gweld fan nhw'n taro'r poster. Nhw sydd wedi cael y cyfleoedd gorau. Mae'n gweld y mŵn yn mynd trwyddo, mae Harlin wedi cael 2, mae'n gweld un yn amlwg. Ble mae falle cyfleoedd Met Caerdydd wedi dod o hanner cyfleoedd o gwmpas bocs, ond yn sicr yn y hanner gyntaf oedd Pen y Bont yn llwyr mewn reolaeth o'r gêm, ond Met Caerdydd wedi gwella'n sylweddol yn yr ail hanner. A jyst troi mewn i gêm bach fwy biti bys ni'n gweud. Miles Davies
yn o gynta, mae'r bel di aros ar y cae i Miles Davies. Neith e wei bod wedi bwriadu hwnna. Mae fe wedi dangos safon eto na gwe. Dal i fynd, ni mewn i'r funud ola, mae dal i fynd. Ie, just popeth yn edrych yn hawdd, mae'n cyfforddus, darllen y gêm. So bwyd o chwaraewyr o gwmpas e, just yn edrych mor... Just wedi ymlacio ar y bil, mae chwaraewyr da was yn edrych fel bod gyda nhw amser, a mae fe'n sicr yn un o'r un. Dwi'n cofio pan gath ei ryddhau gan Abertawe, a fi'n cael y teimlad, oedd e'n ddewis anodd o ran y clwb, oedd yn un o'r rheini, lot yn cael ei ryddhau, mae'n chi'n gweld nhw'n y gyngor, mae'n wych bod nhw'n cael cyfle arall yn uwch gyngor Cymru. Dwi'n credu oedd Miles Davies un o'r rhai, oedd yn anlwcus iawn i gael ei ryddhau ar y cyfnod hynny, ond i fod yn deg, ath i gyfyrddin at Met, mae'n mhen y bont nawr. Dwi'n di fel, fydde'n hawdd rhoi'r gorau i'r gêm, mae'n mor siomedig, ond dal yn mwynhau, a mae'n wych gweld yn y gyngor yma. O, yn sicr, wych i'r gyngor yma i weld chwaraewr o'r safon fe. Oedd hi'n fler gan Emlyn Lewis, oedd Cain Owen yn sicrhau bod e dan bwysau, trailer yr eilydd. Nôl at Owen, oedd Emlyn Lewis yn benderfynol i gael y meddiant yn ôl, Woman i lawr. Dwi ddim yn drosedd gan Jeffries yn ôl y dyfarnwr. A 4 munud sy'n cael ei ychwanegu. A mae'r bel ar yr ochr iawn i ben y bont. Met gyda ddim yn cytuno dy hynny. Chi'n syni bod nhw wedi mynd am y croesiad fan yna, Gwenan yn lle mynd i'r cornel. O'n i yn braidd gan ystyried faint o chwaraewyr ydyn nhw yn y cwrt cosbi, a dim lot gyda nhw. A Rhys Griffiths yn bloeddio, cer i'r cornel, cer i'r cornel. A sneb wedi gwrando na fe, maen nhw dal yn ochr y cae. Wood at Cain Owen. Goli Aberystwyth o'r goedlan y parc, Mark Williams wedi chael un hwyr nefyn Cynarfon. Aberystwyth un Cynarfon 2. Nawr ys na nerfe o ran y cofis sgwni Cain Owen, ond mae fe'n arafu pethau. Mae fe'n gwrando ar ei reolwr ac yn ennill tafliad. Ydy, yn sicr fel captain, fysa ti'n disgwyl yna, pen profiadol gyda fe, a just yn gwybod i redeg lawr y cloc fyna. Pen yn mynd allan yn tafliad, nawr nhw'n i ennill 15 eiliad ychwanegol. Ac yn arafu pethau, yn rhwystro Met, rhaid cipio'r meddiant. Oedd Elliot Evans bron gwneud hynny. Ond Harris i hanol y cain gwneud digon. Ddim di rybuddio Gwenan Harris bod angen, sim angen enwi ser yn y gêm, sim gwobr fel i'n neud yn aml, ond pwy bydde yn cael y ffizz tas yn y fotel gyda ni heno. Wel, oedd Harlin arbennig o dda, fi credu mae Wood wedi bod yn dda hefyd, ond bys ni'n mynd am y boi newydd cael y nid boi, sy'n newydd cael y cyffyrddiad, o'n i wedi sôn am fe. Miles Davies, mae'n just teimlo fel bod e wedi bod ar safon arbennig. Just falle safon uwch na cwbl o chwaraewyr. Dwi'n ddim yn gweld e'n roi'r meddiant i ffwrdd yn aml iawn, wedi darllen y gêm ac yn edrych yn addawol iawn i ben y bont. Hoffwn i weld Sol milltir, mae Mile yn troedio ar y cae. Miles Davies, dwi'n alw e. Do, ai gael e. Mae hwnna joc na rolau. Un wael, ond... O'n i'n ddim yn wael am jocs fi, mae'n rhaid gyfaddau. Yn Woman eto. Un Mile dim wael, fi'n credu. Digon, mae fi stopio. Mae'n y gêm dal am ymlaen yma. Nawn ni roi'r jocs yma mewn rhyw crackers nadolig sgorio. O, fydda i ddim yn prynu nhw. Na, digon teg. Roi fi dweud, tro diwetha o'n i yn pen y bont, amser yma'r flwyddyn, a mor oer o hwn. O'n i'n helpu dathlu'r joy o nadolig yn cymryd Santo o gwmpas ar y slei yn tractor y teulu gyda fy chwaer. Dwi'n gegrwth, dwi angen clywed mwy. Na i weld beth sy'n digwydd yn y symudiad yma. Mwy o sgorion ysfori gyda llaw Emlyn Lewis yn rhwysto honna, trailer drwodd. Mwy o sgorion ysfori, mwy o bêl-droed yr Esfyrweg. Harry Owen, yr eilydd. Os yna gol hwyr ddramatig fan hyn. Elliot Evans di mentro sawl gwaith, unwaith eto. Pen y bont yn i rwystro. Ac ydyn nhw'n mynd am y cornel. Wel, bydd Rhys Griffiths yn ganryll. Maen nhw wedi colli'r meddiant. Sut yn y byd nath hynny ddigwydd? Pwy sydd yno? Miles Davies. A'r dacl i mewn. Morgan yn lledu'r chwarae. Rhys Griffiths yn bloeddio'r Nathan Wood i gael o lawr. Dyma Met yn dod eto. Emlyn Lewis i fyny yn yr ymosod. Mae wedi gwastraffu'r cyfle yna. I dyna y cyfle ola. Ac yn gyflym, Gwenan, cyn i chi fan ola. Beth o'ch chi'n neud gyda Sean Corn ym mhen y bont? Wel, o'n i'n helpu'r round table. So, maen nhw'n dod o Santa o gwmpas. Strydoedd pen y bont. Chi oedd yn tynnu'r Ie, gyda tractor y teulu. Chwaer fi oedd yn gyrru a weithio brawd.
fi jyst yn mynd am y karaoke fod yn honest yn y cefn. Wel, ni'n dysgu rhywbeth bob gêm yng Nghymru Gwenan Harris. A ni'n cyrraedd diwedd y gêm hefyd. Pen y Bont yn mynd i giffio triffwynt fan hyn. A mae'n mynd i fod yn driffwynt enfawr iddyn nhw yng nghyd-destun y tymor. A mae'r chwifon ola wedi mynd. Drychwch ar yr ymateb gan Cain Owen. Mae hynny yn dweud y cyfan. Un i ddim union fel oedd hi yn y gêm ddiwethaf rhwng y ddau dîm. Ymateb Charlie Cosby yn dweud y cyfan. Maen nhw'n mynd i'r pedwerydd safle yn uwch gyngor Cymru, JD, a mae hynny yn wobr fawr iddyn nhw Gwenan. Ydy, mae'n gêm agos yn yr ail hanner yna, oedd rhaid nhw rili brwydro am popeth, ennill pob ail bêl, a fel o'n i gweld o'r dathliadau. So faint mae'n golygu iddyn nhw nawr mynd lan i'r safle pedwerydd yna. Mwy o pwyntiau, gyda hyn o'i fwy o gemau mewn llaw ar y tîmoedd fel Barry. A maen nhw'n cael tymor o fri ar hyn o bryd. Ennill 6 allan o 9. Maen nhw ar dan a maen nhw'n mynd i gwrdd ar Seintiau Newydd oddi cartre ar y penwythnos. Bydd hwnna'n ddifyr. Met Caerdydd yn cwrdd â Cheicona hefyd. Welwn ni chi nos Wener 2 gêm fyw penwythnos yma. Mae'r gêm fyw yma wedi gorffen a mae'n fuddugoliaeth arall i Ben y Bont. Ond nhw'n brwydro i aros yn y gyngrair tymor diwethaf. Maen nhw'n bedwerydd heno. Diolch yn fawr iawn am eich cwmni chi. Welwn ni chi cyn bo hir. Nos da.